Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Aqnyir deuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer khawf, tsawrnan dzeur tiqnan ngae mir arlawq, yawqjawr navluf-anr bae ngaq naeq-aer arlawq, naqli 7 laf-anr nae naqli 8 laf-anr keuvni nar, sheuqghae-eu zaqguq aryamq bae arlawq, ngaq naeq-aer yamawr joer-eu jeq pyeuf mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, ngar ghaq nar khawf aqnyir saqlaqma ardeuv arlawq. Nar, teumirnae aqnyir deuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer khawf laqkhaq caer mir-a. Ardeuv ha naeq-aer tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer lar nae tiqkawv lof-aer cawq parya cawq taflar-eu mirnae khawf laqkhaq caer mir-a, aqnyir deuq arlawq. Nar nymrcif aryamq-anr gharduq nar, sheuqghae-eu aryamq arlawq, sheuqghae-eu zaqguq arlawq, zaqguq sheuqghae-eu aryamq arlawq, aqnyir deuq iqbax sar pyeuf ma. Teumirnae pardmq lafkhoer nar, aqgeujeq garkawv nga aernar nymrcif nar, Gawrliryaq deuq ghaq nya-eu tsawrhaq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Gawrliryaq aernar ardeuv ha, yaerbof lafkhoer bae hawr nae siqlar-eu khoer nar, Gawrliryaq nar mawrdo yawgor nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Tsawrhaq taf-aer gor dzaeqdzaeq-eu ghaq nga nae Gawrliryaq nar nar. Teumirnae ardeuv ha nymr Gawrliryaq maqjawr mir-aer lawr, arlawq, Gawrliryaq yawdaef maqdaef lof mirnae, ardeuv ha-euq Gawrliryaq khoer aqgeujeq nga aernar, ardeuv ha-euq gardzaq garkawv arlawq, gardzaq garkawv tiq ghaq sar tiq ghaq-euq gharduq, gardzaq garkawv deuvluf-eu maqdur ler arlawq, tiq ghaq paq nar gharduq nar khawf, yawdoer gor-eu gardzaq garkawv pyeuf-eu kharpyawr pyawr ma arlawq, Gawrliryaq taf-aer gordzaeq-eu arlawq, naeq-aer geur deuvluf maqsiq arlawq. Teumirnae ardeuv ha arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar, pardmq lafkhoer bae jawrdeuv 24 lafkhoer nar, Gawrliryaq bae deuv ghaq-euq tsawrhaq laeq-euq garkawv mirnae, ardeuv ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-eu, yawdoer muiq-eu aryamq tiq yamq pyeuf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ardeuv ha gardzaq garkawv teu aqgeujeq aqjox ghae la, ardeuv ha Gawrliryaq bae deuv ghaq-euq yawqha yawqha-euq gardzaq garkawv deuv ghaq teu aqjeq aqjox-aer ghae la laer, ardeuv ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu teu yawmuiq mae de arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq. Oekeuv dzeur-eu deuq nar khawf, dawqcawq puq le nya mae, tif tif lar khawf toeqdav lef nya maqngeur nar khawf, aqbar geujeq khawf yurdav lef nya mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Tiq ghaq oekeuv ngar gar aqbar yurdav lef nga arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. Nar aqnyir deuq arlawq, teu taef-aer maqngeur, guiqlanq sharcaw jeq arlawq, ardeuv ha yawqjawr navluf guiqlanq sharcaw jeq jav lof-aer, ardeuv ha maqbyaerdzae ni arlawq, arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw jeq jav mae de laer khawf bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae tiq ghaq paq nav gharduq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar khawf, guiqlanq sharcaw naeqlaf teu garkawv teu garkawv laer khawf bofdav lef nya mae de arlawq. Nar ghawqmya ghaq, ghawqmya ghaq ardeuv ha pyeufluf-eu jeq-anr arlawq, aqyawf ha khawmawr ngae tiqjawr, ngar taef maqngeur nya-iq khoerghaq khawf pyeufluf ngar-iq laer aqyawf ha khawmawr ngae tiqjawr, aqyawf ha ghaq maqbaq ni arlawq, aqyawf ha ghaq par zadzaeq larni gharduq khawf pyeuf-eu tiqjeq mae arlawq. Teumirnae yawqha guirdeuv deuv luf-eu yawqha ghaq baq-euq luf-eu jeq khoer bofdav lef-awr arlawq, tiq ghaq tirghaq yurdov lef ngae tiqjawr ghaq bif-eu jeq khawf pyeuf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Dawqcawq puq ma de, oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma. Nar khawf, arsaq jeq nar khawf, ardeuv ha tiqkawv lof-aer bi sharcaf mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ardeuv ha aqkhaqzaq-eu gharduq taef mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ardeuv ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu arlawq, tiqkawv lof-aer aqkhaqzaq Miqyaer lafkhoer tiqkawv lof-aer huiqlar ni gharduq arlawq, ngar khawf teugar lafkhoer bae dzawgeuf luf mirnae, ardeuv ha tiqkawv lof-aer arlawq, kuirtof ciqdov ghae khar-eu laer khawf kurcaw jeq pyeuf ma arlawq. Ngar khawf dzawgeuf luf mirnae, ardeuv ha khawf dzawgeuf luf mirnae, tiqkawv lof-aer arlawq, aqjox paq nga ทำความเข้าใจ laer aer nga arlawq. Aqkhaq paw nar jeq laer kur-a. Tiqkawv lof-aer arlawq, sharnoeq sharsawr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf davlef ma laer khawf kurcaw jeq pyeuf ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq gharduq nar, ngaq nae nar, pardmq lafkhoer ya dzawgeuf mirnae arlawq, ardeuv ha aryamq maqbi smq ir gharduq, ardeuv ha dawqshar tiqbymr arlawq, dawqshar tiqbymr ghaq yurgeuf ler-awr nae kharnoeq ardeuv ha pawmawr dzoerlar ma, aqnyir deuq arlawq. Yawshaef pyeuf ghaq yawzanr lafkhoer nawr oe-awr nae, myavnuiv panr nae ngar mawrnya. Nawr ngaq-euq nuima lavmuiq naeq lar-eu mirnae, nawq nae yajawr ni noeqtmq-eu ma. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. jawr nae, dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq, khanqsaer-eu yawshaef byan-eu ghaq, nuima nuinan nuiyur-anr mirtsanr oe-eu mae. Nawr gaq-eu mirnae shaq-eu gardaq, nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr mawrngeur mae, uqduq tanq ngeur-eu mae. Nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer ngeur. Nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawngeur mae, uqduq tanq ngeur-eu mae. Nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer ngeur. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawngeur mae, uqduq tanq ngeur-eu mae. Nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer ngeur. Nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawngeur mae, uqduq tanq ngeur-eu mae. Nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer ngeur. Nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawngeur mae, uqduq tanq ngeur-eu mae. Nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer ngeur. Aqmeq arlawr, nyir deuq arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-eu gharduq arnavni shaq-awr nae, arnavni arlawr, aqdui ha nae aqdui ha-eu gharduq bae arnavni daqnaeq laf nga laer aqdui ha mawq ghovshaw nya arlawr. Aqdui ha-eu gharduq aqyawf arnavni shaq-awr nae lafyaq khoertav khamq shir-awr khoer hmq arnavni aqjox-aer banq nga shaq-eu khoer hmq aqdui ha mawq ghovshaw coer-a arlawr, nyir deuq arlawr. Teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae guiqlanq huiqma laer yawqnan navluf aerkhof paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr, nyir deuq arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae kakhof naeqlaf-eu baqda mirnae aqdui ha iqnan keuvni yawdaef yadaef-awr taef maqngeur arlawr. Aqyawf-euq gar khawf ya mr nar, aqyawf-euq gharduq arlawr ghawqmya jeq khawf tiq ghaq tiqjeq dzaq mae mrluf mae laer tov-aer aqdzan ma arlawr, nyir deuq arlawr. Aqdui ha ya mr-eu teu guiqlanq yawdzanr mirnae mae, aqdui ha nya-awr nae bym mirnae maqngeur arlawr. Aqdui ha guiqlanq yawdzanr maqza nar Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr bae guiqlanq yawdzanr maqbif naeqlaf lawnmr-aq, aqdui ha ya mrluf teu arlawr maqgeur-aq arlawr, nyir deuq arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha-anr bae tsiqshawr naeqlaf-awr nae aqdui ha gharduq khamq shir naeqlaf mirnae, aqdui ha arlawr teutiv yajawr lar teu guiqlanq yawdzanr baqda mirnae mae arlawr, nyir deuq arlawr. Aqyuif nyir yawqnan luf bae khawf arlawr dawqcawq tiqpov marpuq maqsiq arlawr. Oekeuv dzeur nar khawf, aqbar geujeq khawf maqngeur nar khawf yawqpov navluf-aer tiv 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 laer khawf toeqdaq lef nya mae de arlawr, nyir deuq arlawr. Dawqcawq puq ma jeq arlawr, ardov teughaq Ardov teughaq jeq laer kur maqsiq arlawq, nawq-eu tsawrmyanr ngaer nya laer dov arlawq, nawq-eu tsawrmyanr geuf jeq laer maqsiq arlawq, bofdav naeqlaf de arlawq. Dawqcawq puq ma de saqlaq-or jeq arlawq. Saqlaq-or de jeq jawrsar dov dov-aer arlawq, jawrluf maqlaf jeq arlawq, jawrsar dovluf ma de arlawq, jawrsar dovluf ganq mir-a. Aerkhawf, iqnan nar arlawq, iqnan nar teu nae maqdov mawf gar dur nya. Aerkhawf, dzeurlaf ngae nar, jawrsar maqdov teu nae maqjav siq arlawq, aqcawq jawrsar maqdov khawf ngar, tiqnan khof nar arpyaq yawkhav pyaq lar nae maqjav siq arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma arlawq. Aerkhawf, iqnan nmr, danrtav khawf irdav mir-aer lawr arlawq, ngaq cawq naeq-aer danrtav bae irdav arlawq, aqyawf tiqjeqpaq jav mirnae ngar khawf aqyawf nae ircawr naeq arlawq. Teumirnae khoer hmq khawf taf jeq mir-a arlawq. Ok, dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma yawqha navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf iqnyir deuq arlawq, guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav naeqlaf nya mae de arlawq, maqsaq dawr ni lawr. Arsaq saqler ngae ardui ha yawqpov navluf lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Arsaq saqler ngae ngar taef maqngeur aerkhawf ardui ha hawlof-eu yawqha navluf tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Ok, nymrcif aryamq gharduq ardui ha aryamq maqbi smq ir ni, ardui ha maeqhu paw hawtsaf le maqsiq arlawq. Hmqmya taf jav siq arlawq, ngar ceqnmq khof gharduq noeqkeuv luf nya arlawq, nyir deuq arlawq, ceqnmq khof ardui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jir nya mae laq laer lawr. Ok, nymrcif gharduq nar nyir deuq arlawq, ardui ha jawrdeuv 24 arlawq, sheuqghae-eu pardmq lafkhoer, sheuqghae-eu pardmq arlawq, sheuqghae pardmq teu arlawq, ardui ha bae yawqpov navluf aernaeq gar dur mir-a arlawq, sheuqghae pardmq teu nar, ardui ha Miqyaer-euq zaq arlawq, sheuqghae-eu siqdzaq jir paw-eu ghaq nae maqngeur, aerkhawf Miqyaer-euq khawkhaeq nae hawr-eu Miqyaer-euq ghaq ghoe-awr nae ardui ha sheuqghae nyani maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-a de arlawq. Ardui ha yawqghaq navluf ngar sheuqghae-eu ghaq maqngeur laer toer noeq-eu maqtsaq de arlawq. Nawr ngar maqaer, aqbur aqli maqaer arlawq, zaqmiqzaq khaqdzerzaq maqaer arlawq, teu yawqghaq navluf sheuqghae-eu ghaq pyeuf-a. Miqyaer nae bae ur taq-euq sheuqghae-eu saevdzeuf bae anr taq-eu jeq jav arlawq. Teumirnae nawr ngar teu maqsheuqghae mawrnya laer aerkhawf, ardui ha yawqhar yawqha ya sheuqghae mae arlawq. Tiqjeq jeq-eu aqcawq mae ya sheuqghae khawf, yawqhar yawqha ya sheuqghae mae. Nar yawqhar yawqha sheuqghae taef maqngeur, zaq jawrle nar khawf zaq-anr bae ya sheuqghae-a. Teumirnae ngar sheuqghae-eu tsawrhaq maqngeur laer aer-eu teudawq maqtsaq de arlawq. Ardui ha ya sheuqghae-eu, ardui ha sheuqghae-eu ghaq pyeuf mae yawqghaq navluf. Nar ardui ha sheuqghae ngae tiqjawr, maqsheuqghae nya nya laer noeqlar ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha-anr bae maqmr nya jeq-anr maqbi mr-a. Teumirnae nawq-anr ngaq-anr bae darlar-eu jeq yamr-eu jeq khoer hmq Miqyaer bimr nyani, Miqyaer cawba naeqlaf luf mirnae aqdui ha, Miqyaer aqdui ha-anr bae mrnya mae laer hawmawr-eu mirnae aqdui ha-anr bae bimr jeq pyeuf mae. Teumirnae nawq-anr ngar arlawq, nawr ngar Miqyaer ngaq bae byaerdzae nae taef bimr jeq nga laer noeqlar ngae tiqjawr, Miqyaer teuler ghae-eu Miqyaer maqngeur-a arlawq. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-anr bae siqduq taq lawr nar, aqdui ha mrnya mr-eu jeq khoer tiqjeq saer tiqjeq aqdui ha ghaq maqbaq ni arlawq, ghaq baq khawf aqdui ha ghaq yurgeuf nya siq nyir deuq arlawq. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr ngar khawf sheuqghae-eu ghaq pyeuf-a laer lawr. Haleluya, hawluf ma de jeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Ardov saqlaq arlawq, ardov saqlaq, saqlaq bin, saqlaq bin aqkhaq bae jawr jeq mae arlawq. Ardov saqlaq nar, nar teumirnae nyir deuq aqdui ha sheuqghae-eu pardmq-anr bae dzawgeuf-eu teu nar, yawduq bawni aqdui ha ya sheuqghae mirnae, aqdui ha-anr bae sheuqghae tsaq nyani par maeqlanq naeqlaf jeq pyeuf-a. Teumirnae aqdui ha pardmq teu aqjeq mirnae ya dzawgeuf nga, aqjeq mirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf nga aernar, aqdui ha-anr bae sheuqghae-eu khoer Miqyaer khawkhaeq nae haw-awr nae sheuqghae nyani laer maeqnaeq laf jeq pyeuf-a. Ngar maqsheuqghae laer aernar khawf, aqshoe aer lof-aer yawqhar yawqha khar teq-euq ya sheuqghae mae. Uqshawq turlar nae arbui yabyawv-eu laq, sheuqjov yajov ir-eu laq, ircuf yajeq-eu laq laer aqgeu jeq khawf yawqhar yawqha maqnoeq caev nar, yawqhar yawqha maqsheuqghae nar khawf maqmr ir-a arlawq ma. Teumirnae tsaqtsaqni yanoeq caev mae, yawqhar yawqha gharduq arlawq khar teq-euq. Aerkhawf, yawqha gharduq taef maqngeur arlawq, maeqmyaq ni-aq, yawqha gharduq taef maqngeur, aqcawq gharduq khawf ya sheuqghae mae arlawq. Khar teq-eu nar yawqha arlawq nar zaq jawrle, yawqjir jawrle nar khawf yawqha yawqjir arlawq, yawba naqyov lawqmur maqpyeuf ir nga laer-aq, yawqhar yawqha-euq lafkhoer arlawq, yawqhar yawqha yawqjir teu ya sheuqghae mae arlawq. Dawqcawq puq ma de yawf arlawq, dawqcawq puq ma สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ dawqcawq puq ma de meuq-anr de. Laqkhaq caer mir-a de nawqha oekeuv nae arbar lawqmur khawf sanq le naeqlaf mirnae cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Yawqghaq navluf bae noeqmuiq mir-a. Ngaq ha bae caw tae-awr nae ghaq bifnaeq laf mirnae khawf noeqmuiq mir-a de arlawq. Nawqha jawr-eu mirnae ngaq ha ya mr teu ngaq ha laqkhaq caer lar nya arlawq. Nawqha maqjawr law nar ngaq ha mrluf teu khawf yawngaef pyeuf mir-a arlawq. Nawqha baqda mirnae ngaq ha mrluf-eu teu ghaqkhav lar nya arlawq, nawqha ghaq bif luf mirnae mawrlar nar khawf, or, yawmuiq ngar de, or, yawmuiq ngar de laer aerlar mir-aer lawr, khawrluf mar de laer aerlar mir-aer lawr, maqmuiq khawf yawmuiq mir-a laer aernaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiq ma de. Nar ngar taef maqngeur lawr, hmqmya ghaq lawr, hmqmya ghaq tov-aer ghaq bif bif-aer arlawq, online tov-aer janrluf mirnae, khawrluf mar de, yawmuiq mir-a laer ghaq bifnaeq laf mirnae, or, ngaq ha nmr laqkhaq caer nya de arlawq, ngaq ha yamr teu, ngaq ha mrluf-eu teu arlawq, maqghof shawr lar nga laer-aq, yawmuiq muiq-aer maqseu nga laer-aq, nawqha dzawr nae nawqha ghaq bifnaeq laf mirnae, or, guiqlanq huiqma de arlawq, Miqyaer-eu guiqlanq nawqha khoertav yawqghaq navluf keuvle luf-eu laer arlawq, dawqbif ma de arlawq, guiqlanq huiqma. Nawqha guiqlanq pyeufnaeq laf mirnae, nawqha khawf guiqlanq za paq-aer ghae arlawq, geur mae de arlawq. Oke, nymr pov aqdui ha maeqhu paw ircaf ma nyir deuq arlawq. Oke, nymrcif aryamq gharduq nar aqdui ha dzawdeuv 24 lafkhoer nar, ngar khawf dzawgeuf paq-aer ghae-eu hmqmya jeq anr-aq nyir deuq arlawq, ngar khawf laejae-awr nae lavpar-eu khawf hmqmya jeq anr-aq. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer maeqhu paw haw-ir ma arlawq, nyir deuq arlawq, maeqhu paw haw-ir ma. Aqjeq aqjox-aer ghae la, aqgeu jeq garkawv la laer, garkawv uqdzan nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, Gawrliryaq-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq jeq arlawq nyir deuq. Gawrliryaq aernar, tsawrhaq yawqgov arlawq, guirdeuv nya-eu arlawq, aqdui ha bae muir-eu luf-eu ghaq arlawq. Gawrliryaq teu nar, Jarlif lafkhoer nar sanqpaq Daqbir arlawq, khoerngae nar sanqpaq maqpyeuf ngar siq lawr, Daqbir nae arlawq, Daqbir nae 14 nae arlawq, 14 nae beunaeq mae lawr nyir deuq arlawq. Aqyawf ha 14 khoer nar aqdui ha-eu 14 laer maqdur-a de arlawq, aqdui ha-eu 14 khoer nar tov beu nga lawr. Aerkhawf yawqha nar tov-aer arlawq, tov buir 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 tov bi-a arlawq nyir deuq arlawq. Nar sanqpaq Daqbir arlawq, sanqpaq Daqbir nae ghaqler mae lawr nyir deuq arlawq, Gawrliryaq-anr. Aerkhawf nymr arlawq, nymr nar aqdui ha tov lof ghae tsawrhaq nae guirdeuv maqya deuv mirnae arlawq, aqdui ha-euq Gawrliryaq khoer aqgeu jeq la aernar, nawq-eu ngaq-eu daefzir gardzaq garkawv khoer mae Gawrliryaq arlawq, nawr ngar guvluf-eu khoer mae Gawrliryaq arlawq, aqdui ha bae yawqnan navluf arlawq, kmq luf-eu arlawq, aqdui ha yawqnan navluf-anr ngaeqdoer luf-eu khoer mae nawq-eu ngaq-eu Gawrliryaq. Nar teumirnae nawr ngar arlawq aqjox-aer deuv ghaq nya lar, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq, Gawrliryaq-anr bae deuv ghaq nya-eu tsawrhaq la, Gawrliryaq-anr deuv ghaq ngae aqjeq ya la laer, aqdui ha maeqhu paw haw-ir ma nyir deuq arlawq. Nawr ngar deuv ghaq ngae, nawq-eu ngaq-eu Gawrliryaq khoer-anr deuv ghaq ngae, nawr ngar aqgeu jeq za la laer khawf hmqmya jeq aertaq arlawq. Oke, tiq arlawq, Saqmeuqlav lafkhoer deuvma 17 arlawq, deuvyaq 45 nae 46 laf keuvni arlawq nyir deuq de arlawq. Aqjox aertaq nga aernar, Daqbir aer-eu, Ngar-aq, Irsaqleqlav guirmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nawq-anr guirdeuv le-euq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer-aq, nawq-euq mawrdo ngaq-euq aqlaf-eu lafkhoer anaeq laf taef-a. Teu Sanqpaq Daqbir nae ngaeq-eu arlawq. Teugar mae teu teudeuv lafkhoer taef-aer yagui ngae tiqjawr nyir deuq, hmqmya jeq mawrlar nya arlawq. Ngaq gharduq nar, nuima khaqduq ni ghae-eu arlawq, yawduq baw-eu nar ghaqler-eu jeq arlawq, hmqmya jeq mawrlar nya. Aqyawf nae ngaeq-euq teudawq taef-aer teugar taef haw nar lawq. Aqjeq aer nga aernar, Sanqpaq Miqyaer arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Sanqpaq Miqyaer teu, Gawrliryaq teu, iqnan teu, ngaq aqlaf bae arlawq bifnaeq nga laer tov-aer jirdzaq bae aer nga lawr nyir deuq arlawq. Teu aqyawf yawduq baw-eu arlawq, khoer arnavni mawrlar maqsiq. Teumirnae aqdui ha khawf teudawq aer nya larni aqdui ha tiqkawv laer ghaq yawkhav ya yurgeuf nya siq nyir deuq arlawq. Nawq-eu ngaq-eu gardzaq garkawv teu, iqnan-aq nawr ngaq-anr bae maqbae ler-a laer lawr, tov jirdzaq ya ngaeqnaeq nga lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha tiqnan tov ngaeq nya larni, aqdui ha tiqkawv laer laejae daf khaq-eu laer khoertsawq jeq pyeuf ma. Tiq arlawq, ardanqbae kawv, nawq-eu daefzir lafkhoer-euq Gawrliryaq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer-euq Gawrliryaq khoer aqgeu jeq la? Tiq, ngar Gawrliryaq-anr kharmawr ngae, yawqhar yawqha tiqtiv par siqnya dzaelar-eu mae. Tiqpov siq de, ngar Gawrliryaq-anr kharmawr ngae, yawqhar yawqha tiqtiv par siqnya dzaelar-eu mae. Gawrliryaq yamawr ngae, aerlaeq nar gardzaq garkawv laer aer nya nga lawq. Ngar par siqnya dzaelar laf ler teu, yawqhar yawqha par siqnya dzaelar laf ler teu laer aqjeq jov-aer la laer haw-iq ma. Aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavcawv nya-eu jeq-aq, lafnyir paw aqdui-anr keuvle-euq shaq-eu zanq jeq maqngeur-a. Aqdui-euq daefzir lafkhoer anr-eu jeq hawr-eu aqdui-euq nuima taq-euq garnae ir-eu mae. Shaqzanq keuvle ngae taef-aer aqdui aqdir aqjox-aer ghae-euq tsawrhaq nga laer siqduq dzaeqlar-eu mae laer aertaq nga nyir deuq arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer teu lafnyir paw-eu arlawq, lafnyir paw-eu tafler-awr nae taef-aer aqdui ha-eu daefzir-anr bae lavmuiq lavcawv nya jeq taef maqngeur nga arlawq nyir deuq arlawq. Shaqzanq deuq arlawq, shaqzanq baqdanae lawr nyir deuq arlawq, teu teu taef maqngeur nga. Aerkhawf lafkhoer pawnae arlawq tiqpov gui nae maqsiq arlawq. Aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavcawv nya-eu jeq-aq, lafnyir paw aqdui-anr keuvle-eu shaqzanq jeq maqngeur-a arlawq. Lafnyir paw nae keuvle-euq shaqzanq jeq arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer anr-eu jeq, aqdui-euq daefzir lafkhoer anr-eu jeq hawr-eu aqdui-euq nuima taq-euq garnae ir-eu mae. Aqdui nuima taq-euq garnae ir-eu mae laer arlawq aerduq naeq ma de arlawq. Shaqzanq keuvle ngae taef-aer aqdui aqdir aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer siqduq dzaeqlar-eu mae laer aertaq nga. Shaqzanq teu baqda mirnae yawqhar yawqha ghawqmya jeq aqgeujeq lavsav dav paq-aer ghae la, aqgeujeq par paq-aer ghae la laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Aerkhawf shaqzanq khoer hmq tiq ghaq maqmawr mawf-a nyir deuq arlawq. Tiq yawduq bawni ghaenya nar sarlae ni can mawf-a arlawq. Saqlaq lor dzeurlaf-eu jawr khawf toer maeq mae arlawq, guiqlanq dawq maeq gar narhaq khof-ir nar yagaq mae arlawq nyir deuq. Aqdui ha yawqghaq navluf ghaenya nar tiq ghaq-aer shaqzanq maqmawr mawf-a. Tiqzir zir lan sarlae ni arlawq yawdaef daef mawf mae nyir deuq. Aerkhawf aqdui ha tov laer maqghae nya mirnae, shaqzanq teu yatanq puq ngae, nawq-eu ngaq-eu daefzir teu bae aqgeujeq bimawr lar laf laer khoer hmq yapar geuf nga. Yawjeq maqjeq shaqzanq tiqjeq paq keuvle nar tsawrhaq tiq ghaq paq nar-eu duq nar nuima paer yawkhawr arlawq, cawqpuq lar, mr oeq dzae laer deur laer cawqpuq lar. Tiq ghaq paq nar, or ghaq baq baq-ir-awr laer gar pyaev gar laer le-awq arlawq. Tiq ghaq paq nar gharduq nar, nuinyir nyir, tiq ghaq paq nar gharduq nar khawf khanqlanr, tiq ghaq paq nar gharduq nar khawf noeqshaq-eu arlawq, arjeq noeqshaq dzeur tiqjeq paq keuvle nar, teu arlawq yawqhar yawqha toer mawrlar taf nar, yawqhar yawqha siqlar-eu tiqjeq pyeuf mae, yawqhar yawqha bae toeqmaeq naeqlaf-eu tiqjeq pyeuf mae. Or, nawr ngar teu aqgeujeq yapar la? Or laer, or shaqzanq teu baqda mirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir teu ghawqmya jeq mawrlar nyir deuq arlawq, mrlaeq-eu ngar nar, shaqzanq jeq keuvle nar ngar nar, tiqjeq paq keuvle nar ardanqbae nar, or, shawqghoer nae nuima paer jeq mae arlawq. Yawqhar yawqha mawrlar nar nuima paer lar mae baqte arlawq. Aqjeq mirnae bi lar ler dov-aer arlawq, nuima paer lar nae nar sharnoeq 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 maqsharnoeq-aer nae maqsharnoeq, paq nga sharnoeq sharnoeq sharnoeq-aer noeqkaf noeqshir-awr nae arlawq, maqcaw, yawqhar yawqha maqteuv buq nyani pyeuf-ir ngae tiqjawr, ghawqshaq shaq ghae-ir-awr, nuinyir nyir ghae-awr arlawq, ngoer yoer paq-aer taef ghae-awr arlawq, ardanqbae ngae nuima paer lar arlawq. Nar teumirnae shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr, ghawqmya jeq yamawr lar arlawq, yawqha daefzir lafkhoer bae mya jeq dovlar arlawq. Or laer aqdui ha ghaqkhaer ngae-aq shaqzanq jeq keuvle khawf laqkhaq yaer caer uir uir-aer, or Miqyaer nga cawba mae laer, nyiq zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae deuv ghaq ma laer noeq ngae tiqjawr arlawq, shaqzanq jeq aqdir mar-aer keuvle ngae tiqjawr, or gar pyaev gar laer lef-awr paq-aer ghae nya arlawq. Teudeuq yamawr ngae, arlawq, taqcaw gui nyir deuq arlawq, aqdui ha bae toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nga laer ghaq bi yurgeuf mawf mae-a. Deuq pyeuflar deuq, aqdui ha nuima teu aqjox ghae lof nga laer bi khawmawr nae bi parlar ler nga laer ghaq yurgeuf nga lawr nyir deuq arlawq. Yawjeq maqjeq yawqjir-eu garkawv kawv pyeuflar nar lawr, aqdui ha yawqjir teu garkawv pyeuflar coer mae nyir deuq arlawq, garkawv pyeuflar coer mae. Aqma maqngeur nar khawf aryeuf arlawq, maqngeur nar khawf ardov laer toer tiq ghaq tirghaq cae-eu arlawq. Khoer cae lar ngae tiqjawr, tiqjeqpaq maqghov shaw khoer hmq pyeuflar ngae tiqjawr, aqjox ghae lar nga laer aqbar khoergar mawrlar nga nyir deuq. Yawjeq maqjeq arlawq, yawjeq maqjeq ardov hawr-eu aqma arlawq, maqghov shaw tiqjeqpaq jav ngae tiqjawr, ngaeq cawq lar ngae tiqjawr, tiq ghaq tirghaq ngaeq ngae tiqjawr, aqgeu ghaq jeq ghae lar nga, aqjox ghae lar nga laer mawrlar mae arlawq. Nuima paer-ir nga laf, maqngeur nar khawf nuinyir nyir nga laf laer aqgeu ghaq aqjox ghae lar nga laer aqbar mawrlar mae arlawq nyir deuq arlawq. Teumirnae khoer khmq mawrlar ngae tiqjawr khoer mae arlawq, par paq-aer ghae-eu mirnan arlawq, mirnan, mirnan jarcoer arlawq, mirnan jarcoer mirnan nar รักเชียงราย arlawq, jeqhar gaq-eu armur arlawq, jeqhar gaq-eu armur aer nga laer, jeqhar gaq-eu laer armur aer nga laer, aqdui ha aqkhaqzaq arlawq, aqdui ha aqkhaqzaq nae danqbae dovle-euq arlawq, aqkhaqzaq nae maqngeur nyir deuq arlawq. Aerlef nar, taq-iq tsawrhaq nae danqbae dovle-euq laer ya aer nga nyir deuq arlawq. Aerkhawf, aqyuif geuf-awr sheuqghae ghaq ardanqbae khof nar mirnan khof ngar nae รักเชียงราย sawr ya ir nar mawrlar mae lawr. Aqdui ha สนามเชียงรายยูไนเต็ด bae ir nae guiqlanq sar-ir ma lawr. Khoer mae arlawq, ardanqbae pov mirnan nar maeqbawq bawq ir-eu khoer arlawq, maeqbawq ghaq nar ghaqdoer doer mir-aer lawr. Nar ghoflar ngae tiqjawr, ngaq-euq laf-anr lawr, ngaq-euq laf-anr bae tiqpov arlawq nuima paer naeq ma arlawq nyir deuq. Ghawqdoer jeq deuq dzeur mir-aer lawr, yawpov yawpov yawq nar, teu nar maqpaer naeq arlawq. Aerkhawf mirnan nar, daeqnaeq ma arlawq, daeqnaeq ma arlawq, nuima paer mirnae daeqnaeq ma. Teumirnae mawrlar-eu jeq ngae tiqjawr arlawq, shaqzanq jeq keuvle maqngeur nar khawf doedoer ngae, nar tiqjeqpaq nuima bae teuv laer keuvlar ngae, khoer mae arlawq, nawr ngar parpaq ghae jeq khoer hmq arlawq, mawrlar-eu aqgeu jeq nga laer heugar dovlar mae arlawq. Teumirnae aqdui ha khoer teumya jeq yamawr ngae, cawqguv-ir khar maqya nga. Aqdui ha bae panmaeq naeqlaf-anr nae bi par-eu laer, laer ghaq yurgeuf nga lawr. Dawqcawq puq ma de, aqyuif nyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bufdav le nya mae de, aqyuif deuq arlawq. Nymr saqni ngae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq, tiqkawv lof-aer. Nyiq kawv tiqkawv ir ma. Nyiq kawv tiqkawv nar aqgeu jeq nga ir nar, Gawrliryar-anr deuvghaq nya-eu tsawrhaq-anr taef-aer, Gawrliryar-anr deuvghaq-eu tsawrhaq laer kurnya-eu mae. Gawrliryar-anr arlawq deuvghaq nya-eu tsawrhaq taef-aer, Gawrliryar-anr, aqjeq nga, Gawrliryar-anr deuvghaq-eu tsawrhaq taef-aer Gawrliryar-anr deuvghaq nya-eu laer kur mae. Aer teu aqjeq aqjox-aer la laer aqdui ha maeqhu paw haw ir ma. Aqgeu jeq aertaq nga ir nar, shaq-eu zanq yawhuiq-anr maqghaqler haw-euq tsawrhaq-anr arlawq, aqdir huiq-awr manr-eu tsawrhaq mae laer ciqpoeq-awr ciqhuiq naeq-eu maqgeur-aq arlawq, nuima bae deuqlar paq-aer lavcoeq lar-eu shaq-eu zanq yawhuiq-anr ghaqler-eu tsawrhaq-anr taef-aer ciqpoeq-awr ciqhuiq naeq-eu geur mae. Teu aqbar yawf-awr-aer aernar, tiqjeqpaq maqmr nya gar mrnya-eu tsawrhaq laer maqya kur nga lawr. Yawjeq marjeq, yawjeq marjeq tiq ghaq paq nar gharduq nar irkanr tsov yawdur nya nga. Irkanr tsov yawdur nya nga. Nar irkanr tsov yawnya teu-aq irkanr tsov tsawrhaq nga, irkanr tsov yawnya nga laer aernaeq geur nga lawr. Aerkhawf irkanr maqtsov nya tsawrhaq gar irkanr tsov yawnya nga laer aernaeq-ir nga tiqjawr teu-aq maqgeur-aq arlawq, maqtsaq arlawq, aqyawf maqdaq haw, maqsaq haw, maqjanr haw, maqmr dovlef haw gar, or, nawr-aq nymr tsov yawnya tsawrhaq nga-iq laer aernaeq-eu teu arlawq maqtsaq. Teumirnae dur mae arlawq, aqdui ha gardzaq garkawv-anr bae, gardzaq garkawv yawhuiq-anr bae maqghaqler nya nar, gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu tsawrhaq laer kur-eu teu khawf maqkeuv-ir-a siq arlawq. Teumirnae aqdui ha yawqha yawqha-euq Gawrliryaq, yawqha yawqha-euq gardzaq garkawv yadeuv ghaq nya arlawq. Aqdui ha yawqha yawqha-euq Gawrliryaq-anr bae deuv ghaq nar, or, nawr ngar teu Gawrliryaq-anr deuv ghaq tsawrhaq nga laer aernaeq-eu geur-aq arlawq. Teumirnae aqdui ha yawqha yawqha Gawrliryaq-anr bae deuv ghaq kar-eu arlawq. Smr nar, Gawrliryaq-anr deuv ghaq-eu, Gawrliryaq-anr deuv ghaq-awr nae taef-aer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr za mae. Sujawr arlawq, yawdoer-aer, yawdoer-aer laqkhaq caer lar paq-ir-eu, aqdui ha Gawrliryaq-anr bae deuv ghaq-awr taef-aer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khoer hmq jeq za nga. Nar nawr ngar Gawrliryaq teu, nawq-euq ngaq-euq Gawrliryaq teu nar, nawq-euq ngaq-euq shaqzanq, nawq-euq ngaq-euq tanqpuq luf-eu jeq khoer nga arlawq. Aqdui ha khawr nmr ba maeqhu paw ir ngae tiqjawr mawrlar mae arlawq. Geutsaf le ma. Daqbir aqyawf-euq aqda-euq yawr boluf ngae, Sanqpaq Miqyaer arlawq, Saqmeuqlav-anr khaer-awr, tsaqtsov tsir saevdav naeq dzeur-euq mae arlawq. Aerkhawf, Daqbir Gawrliryaq-anr deuv ghaq-awr nae taef-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq Daqbir siqnya lar-awr, sanqpaq geuflarni laeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teugar nar, aqdir mar-aer nar sanqpaq Daqbir teu, Daqbir teu nar, sanqpaq Daqbir teu nar, yawbae ngae nae, sanqpaq Daqbir yawrbo ngae nae, tsir laeq taq dzeur nga. Saqmeuqlav nae, Sanqpaq Miqyaer nae khaer-awr, Saqmeuqlav jawrgar ir-awr, nar, khoergar bae sanqpaq, Saqmeuqlav Daqbir-anr bae tsir maqlaeq minav-aer, khoergar tiqgar bae ghaq ya lar nya. Saqmeuqlav nar aqyawf ardov deuq bae haw nga. Aqyawf ardov deuq nar, aqlmr aqghaer arlawq, maeqpyawq arnav arlawq, yawdoer hawmuiq nga. Yawdoer hawmuiq-eu ghaq-anr bae teughaq maerlav Miqyaer-eu laer narhaq nga. Aerkhawf arsaq saqlar ngae Miqyaer aerkhof, nawqha arlawq tsawrhaq nae haw-eu lof-aer maqhaw arlawq, Miqyaer tawrjaer ja-eu ngaeq mae arlawq. Miqyaer-aq tsawrhaq haw-eu hawkhaeq-anr bae maqhaw nga laer lawr. Nar sanqpaq Daqbir arlawq dzaeqlar taq-eu yawrbo bo jawrgar arlawq bi khoerkhof laf ler-awr nae, hawr-eu tsir saevdav naeq arlawq teughaq mae laer lawr. Teumirnae aqdir mar-aer khawf lef nar, sanqpaq Daqbir deuq zaqzaq ngae nae tsir, Miqyaer nae tsaqtsov taq dzeur nga, tsir laeq taq dzeur nga. Aerkhawf sanqpaq tav laer maqpyeuf lar siq. Kawrliya-anr bae deuv ghaq-anr nae hawr-eu arlawr lawr-aer tsawrmyanr dovlar taef-a. Nawq-euq ngaq daefzir teu khawf nymr Miqyaer shir laef taq dzeur mae. Aerkhawf, nawq-euq ngaq-euq daefzir teu aqjeq mirnae Miqyaer nae shaqjaer jaqtaq khoer hmq bae maqkeuv ler nga, maqkeuv maqpyeuf lar nga siq aernar, aryamq maqshar lar siq paq. Sanqpaq Daqbir teu yawmuiq-aer hawlef nar, or ghaq baq baq lar paq-aer tiqzaq haw nar lawr. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, aqyawf zaqzaq ngae nae shir bisaef dav-euq beu. Oer baqhuiq lar-awr nae ghawqmya khof-awr nae arlawq, 10 khof 20 khof-awr nae hawr-eu, guirdeuv teu myav pov deuv nae hawr-eu sanqpaq pyeuflar taef beu. Teumirnae, aqdui ha tsaqtsov jeq ya nga laer-aq tiqpov taef pyeuflar-eu laer khawf maqngeur-a. Aqdui ha ghawqmyanrni khawf yadawq nga. Sanqpaq Daqbir maqdawq coer nya laer byaerdzae lawnmr-aq sanqpaq maqpar ya pyeuf mae. Tiqjeq maqpyeuflar nya Miqyaer-awr hae nawq nae shir tsaqtsov taq-eu nae tiqjeq maqpyeuflar nya laer aer nae caev lawnmr-aq, sanqpaq ya pyeuf laer arlawq garma maqpar danr mae. Teumirnae aqdui ha Sanqpaq Daqbir bae dzawgeuf paq ghae-eu jeq ghawqmya jeq ya nya. Aqdui ha aryamq yadawq nya nga laer aryamq yadawq-eu deuq, aqdui ha-euq nuijer teu nar maqjir nya. Aryamq dawq-aer teu-aq, tiqlaf nar khawf yawmyanr mir-aer arlawq, ghaq mir-aer tiqlaf nar khawf tiqlaf taqpar aer-awq-a. Taf laer sar nar taf laer ciqcaq tsov nar taf laer ghae paq ghae nya arlawq, bipyeuf lar mawf nya. Aerkhawf, aqdui ha tiqjeq dzaq par haw nar, taf laer janr nar taf laer bipyeuf lar lawnmr-aq, maqzif nga laer mawrlar-eu arbar tiqjeq pyeuf nya de arlawq. Aqdui ha nymr tsov gar noeqkeuv nar, taf laer irkanr tsov-awq laer lawr. Yawdanr khawf tiqjeq maqlaeqhmq taq gar, saf-awr kemq tiqjeq khawf arlawq maqfaq gar tiqpov taef tsov lar nar arlawq, yawawf-aer dzaqlaer laer ma bawlar ngae khawf pyav arlawq. Aqjeq jeq irluf dzaeq lar nae khawf yawpyav. Teumirnae aqdui ha arlawq, mawrlar-eu baqbar teu nar, nawq-euq ngaq daefzir teu Miqyaer cirshaq tsov taq nga laer-aq, aqlawq aqlawq-aer shaqzanq teu baqda mirnae huiqlar nga. Shaqzanq teu tanqpuq mirnae, gardzaq garkawv teu tanqpuq baqda mirnae, aqlawq aqlawq-aer geufnya-eu tsawrhaq pyeuflar nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nya nyirdawq. Teu baqda mirnae, aqdui ha shaqzanq ngae tanqpuq ngae tiqjawr laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu aqbar pyeuf nga. Shaqzanq khoer hmq bae maqhaw tsov taq ni, aerkhawf shaqzanq khoer hmq bae ghaqler nya nar, za-eu khoer hmq bae hawmawr ngae tiqjawr, or laqkhaq caer lar nya. Nymr toer ngaeqluf ngae ngar aqbar tiqbar mawrlar nya. Zaq ciq-eu yaqmiq aqbur bae aqbar mawrlar nya. Or zaq ciq ngae beu ghoeqsiq, zaq piler ngae beu aqbur deuq siqnya jeq nga lawr. Ngar hawmawr-eu taef khawf maqsar nya, laqkhaq maqcaer nya. Aerlef nar, aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, aergeuf nar, ngar zaq pi-eu aqbur bae khawf-iq ngae tiqjawr lawr. Or aqjox jawr sar nga ler, garma can maqaer, jeq ur maqaer, aqjox sar nga ler laer tov jirdzaq khawf laer aergeuf de arlawq. Ngar tov khawf-iq ngae khawf, or maqsar nya laer lawr, aqyawf-eu gharduq lawr maqsar nya laer lawr, dan, maqsar dan naeq lawr, ไม่สบายตัวแทน laer nga lawr taq paw nar lawr. Aqyawf har hawmawr ngae, ghaqdoe doer dan nya arlawq. Maqngeur, dawq aqkhaq dawq zmq-eu lawr, aqcuiv maqsaq nya. Zaq pi-eu zaqmiq aqbur bae haw taef khawf lawr. Yawqha yawqha ghaqdoe doer lar nya aer geuf arlawq. Arlawq, barsar pyeuf ma de arlawq, aqkhaq dawq zmq-eu, zmq kaf zmq shir nar lawr, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae, zaqmiq aqbur teu zaq ciqler ngae zaq pi ngae tiqjawr, aqyawf ha or ghaqdoe doer maqngeur laf nyir deuq arlawq, ghoeqsiq keuvni ya pi-eu beu. Yuf khawf maqsar, dzaq khawf maqkuir teu nar lawr, heujeq maeq heujeq maeq nuima khawf paer laer lawr. Aerkhawf, aqyawf ha heugar saqloq taef-aer haw law nar, zaq maqpar dov, zaq dovle gar maqpar yamawr-eu beu. Teunavni teumya siq nae saqsaq-aer zanqzanq-aer zaq pi pyaer pilef-eu teu khawf, zaq dovle ngae tiqjawr, or, laqkhaq caer lar maqngeur nya laf. Ghaqdoe doer laf-eu dzeurlaf-eu khoer hmq byov-ir maqngeur nya laf. Teumirnae, nawq-euq ngaq-eu daefzir teu tiqpov-a nar, zaq piluf-eu zaqmiq aqbur laeqdm nga. Zaq ciqluf-eu, zaq ciqluf-eu, zaq ciqluf ngae, zaq piluf ngae, khoerkhaq beu ghaqdoe doer nga lawr. Aerkhawf khoer ghaqdoe doer khoergar taef-aer maqhaw tsov taq ni, zaq dovlar ngae keuvni, hawmawr-iq nar hawkeuv-iq nar laqkhaq caer lar paq ghae beu. Teumirnae, aqma tiqdeuq-a nar, zaq pi-eu khoer, zaq ciq-eu khoer, laqkhaq caer caer pinya maqngeur nga laf. Zaq dovle ngae aqjox-aer nga laer noeqkeuv taq mirnae laqkhaq caer lar mirnae, aqdui ha-eu daefzir khoerlof-aer dur nga. Shaqzanq keuvle ngae, zaq piluf aryamq luf khawf dur nga lawr, yawshaq yawzanq maqsar. Aerkhawf, zaq bawdov lef gar noeqkeuv nar, gardzaq garkawv-anr bae ghaqler ngae noeqkeuv nar, yawdoer laqkhaq caer lar paq ghae jeq arlawq, za nga laer lawr. Dawqcawq puq ma de, arlawr, nyir deuq, arlawr, dawqcawq puq ma, สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ arlawr. Ok, ircaf ma. Nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar, Gawrliya-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq saevdzeuf tser jeq, arlawr. Aqdui ha Gawrliya-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq saevdzeuf tser jeq aqgeu jeq la laer hawlar ma. Ardanqbae kawv, ardanqbae kawv nar, 1 Saqmeuqlav deuvma 14 lafkhoer, arlawr, Gawrliya-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq nar tif nar khawf, daefle ngae nae Gawrliya-anr deuv ghaq nya-eu maqngeur-a. Daefle ngae nae Gawrliya-anr deuv ghaq nya maqngeur-a. Aqdui ha yawqghaq navluf daefle ngae nae gardzaq-anr kawv bae ghaqler nya-eu tsawrhaq maqngeur-a. Pirlirtiv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuvlar ngae, zaqguq Daqbir yawr bo luf-eu mae. Aqda-euq myawqkhaer ghov-awr, Daqbir aqyawf-euq ardov deuq guirzaq geuf-awr jawrluf gar mrmyawf saqha ir ngae, Gawrliya gurgur-aer daeq gar yagaq-euq mae. Teugar bae naqler nar, sanqpaq Daqbir teu, sanqpaq Daqbir teu heu teu yamq lafkhoer nar aqyawf nar, yawqha-euq aqda-euq myawqkhaer ov-eu tsawrhaq pyeuf nga nyir deuq. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, sanqpaq Daqbir teu aqdui ha dzeurlef lafkhoer bae haw-iq nar, aqyawf aqda myawqkhaer khaernaeq nga sanqpaq Daqbir-anr. Khoerngae nar sanqpaq maqpyeuf nga siq lawr. Yazaq mirnae lawr. Hawqtsu laf laer tov bif-awr, mrmyawq laf laer tov bif-awr nae yawqha ardov guirzaq pyeufluf mirnae, Irsaqleqlav-euq guirzaq pyeufluf mirnae, aqyawf ardov jawrgar ir ir-awr mrmyawq lafmur saqha saqha-aer tov can nga. Khoerngae yamq lafkhoer khoerkhaq lafkhoer lawr, yawbo bo-aer canluf ngae khoer yamq lafkhoer lawr. Nar, Gawrliya aqyawf daeq daeq-aer, gurgur-aer jawrluf gar yagaq nga. Aqyawf nar yawqpov navluf ir nga laer tov mawrlar nga lawr nyir deuq lawr. Gawrliya 40 nan byanni Irsaqleqlav-anr gurgur-aer daeq khawf, tiqghaq-iq Gawrliya naeq-aer maqdeuv ir peu-a. Heugar hawngae, sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq tiv, Daqbir yawzaq yawtir jeq-anr sarjax zif-awr nae mr-eu gar mawrlar-eu mae. Gawrliya teu tiqnan nyiq nan taef gurgur jawrluf maqngeur nga. Aerkhawf aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae gurnaeq gurnaeq-aer daeq daeq-aer 40 nan keuv byanni, 40 nan keuvni de, daeq daeq-aer tiq-aer haeq laer khawf maqbi daeq coer nya nga gharduq nar lawr nyir deuq lawr. Aerkhawf sharnoeq sher, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq 40 nan keuvni daqda-aer daeq daeq, Gawrliya nae bidaeq-eu lawr. Nar tiqghaq-iq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq guirdeuv maqdeuv ir peu nga. Gawrliya nae aqyawf mawrdo yawqgor yawhuiq mirnae lawr. Aqkar nawr armyav cav gor nga laer mawrlar mae. Nar, ardanqbae khawf nar aqdui ha mawrlar-eu sanqpaq Daqbir teu nar, yawzaq-anr ngae nae, yawbo-eu aryamq ngae nae aqyawf sarjax zif-eu, yawzaq yawceuv-anr, yawtir-anr bae sarjax zif nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, aqyawf hawqsar ha nae nga lawr. Aqyawf ardov deuq-anr lawr hawqtsu laf mrmyawq laf laer tov-aer sharnaeq sharnaeq can nga lawr. Nar nyiq nar, Irsaqleqlav guirmaf deuq gar yawhuiq-anr mr paq-aer ghae-eu lof-aer maqmr-eu mirnae, aqyawfmaf sarjax maqzif-eu nga laer mawrlar-eu mae. Teugar mawrlar nyiq jeq tiqjeq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq teu guirmzaq pyeuf-eu teu, maqngeur nar khawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawf ha sarjax maqzif nga laer mawrlar tiqjeq nar, aqyawf ha mr paq-aer ghae-eu gar teu maqmr nga laer lawr. Aqyawf ha guirdeuv deuv paq ghae beu, Gawrliya nae daeq daeq maqbi zawr ni lawr. Teu nar sarjax maqzif nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nga lawr. Ok, nyiq kawv tiqkawv, Gawrliya-anr deuv ghaq-eu tsawrhaq-euq saevdzeuf tser jeq lawr. Ardanqbae kawv nar aqgeu jeq nga aernar, daefle ngae nae Gawrliya-anr deuv ghaq nya-eu maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq nar, Gawrliya-anr deuv ghaq nar, za-euq lafsawq hawmawr nya-eu mae. Aqdui ha Gawrliya deuv ghaq ngae tiqjawr mawrlar-eu, deuv ghaq-awr nae za paq-aer ghae jeq, deuv ghaq-awr nae zalar-eu jeq khoer hmq ya hawmawr nga nyir deuq lawr. Hawmawr nya lar-eu mae, hawmawr nya lar-eu mae. Gawrliya-anr bae deuv ghaq ngae, nawq-eu ngaq-euq Gawrliya nar, aqdui ha teumyavni gur-eu tsawrhaq nae deuv ir-eu maqngeur-a lawr. Aerkhawf nawq-eu ngaq-euq gardzaq garkawv teu, nawq-eu ngaq-euq garkawv tanqpuq luf-eu teu, Gawrliya taf-aer gordzae maqsiq lawr. Teumirnae aqdui ha-eu dzaq daef maqsiq. Tsawrhaqzaq myaqni-aq, lavcoeq-awr, tsawrhaqzaq myaqni-aq, jav coeq-awr lavcoeq lar-eu jeq-anr taef-aer hawtsov taq-awr, lavcoeq lar-eu jeq-anr ghaqler nar, aqjeq za-eu nga laer maqhaw dov nya. Aerkhawf, aqdir Gawrliryar-anr deuvghaq nya-eu tsawrhaq, lavcoeq lar-eu jeq hawdzeur-awr, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, maeqhu paw jav-eu lafsawq-anr hawmawr-awr ghaq yur nya-eu mae laer taq nga. Aqdui ha aqsur, arlawq, ardanqbae ngae nae aer ma, arlawq, aqdui ha gardzaq garkawv-anr bae tanqpuq ngae tiqjawr, lavcoeq lar-eu jeq tanqpuq ngae, jav coeq lar jeq jav ngae, khoergar taef-aer maqhaw tsov taq ni. Aerkhawf, khoer hmq bae ghaqler ngae tiqjawr, aqgeu jeq zalar nga laer hawdzeur, arlawq, hawdzeur nya nar, aqdui ha Gawrliryar-anr bae deuvghaq nya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Gawrliryar laer aernar, yawqha nae tanqpuq luf-eu jeq laer khawf aer-awq-a, arlawq, nyir deuq, arlawq, yawqha nae guirdeuv yadeuv-eu jeq laer khawf aer-awq-a, arlawq. Aqyawf-euq maeqshi jav-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, shafdawr-eu jeq-anr maqsharnoeq-aer, lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Arlawq, teunar, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur bae aerkeuv nga, arlawq, Sanqpaq Yeqsur nar, aqyawf-euq maeqshi jav-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gar naq lmqmr nae haw nar maqngeur nar khawf, aqdui ha Jarlif lmqmr gui nar yamawr lar mae lawr nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur teu bidiq bikhaeq bikhav aqcawq nae yaeqbawq-aer bijanr lawq. Sanqpaq Yeqsur teugar bae hawtsov taq lawnmr-aq, maqkamq shir peuq-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur teugar taef-aer maqhaw tsov taq nga. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf shir taf nar, maeqhu paw pyeuflar-eu jeq-anr bae hawtsov taq-awr nae, aqyawf aqdui ha gharduq shirdan naeqlaf nga. Maeqhu paw pyeuflar-eu gharduq aernar, aqdui ha, arlawq, siqnya mae. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-eu baqda mirnae, nawq-eu ngaq-eu daefzir teu iqbax pyaeq-eu jeq khawf za. Nar, Miqyaer nae khawf ghofkhof-ir nya, Miqyaer nae khawf tsoftsaf-eu jeq khawf javlar. Sanqpaq Yeqsur teu, baqdai, arlawq, lawqjmr lafkhoer mae, arlawq, saqpaq lawr, lawqjmr lof-aer pyeufnaeq lar nga. Aqdui ha Miqyaer jawrgar ghofler nyani. Teumirnae, aqdui ha maeqhu paw yanoeq keuv nga, pyeuflar-eu jeq taef-aer maqngeur, mawrlar-eu jeq taef-aer maqngeur laer, aqdui ha teugar teukawv-anr bae jawrgeuf paq ghae mae, arlawq. Nar, aqcawq lavcoeq lar-eu Gawrliryar-anr hawtsov luf ngae, Daqbir-aq Miqyaer-anr hawtsov taq-euq mae. Gawrliryar-anr deuvghaq nya-eu tsawrhaq guv-eu maqsiq nya-eu maqngeur-a. Guv mae. Guv-eu siqnya mae. Aerkhawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlarni, mrpaq ghae-eu jeq-anr mrpeuq ni, guv-eu jeq-anr deuvghaq-awr mr-eu mae. Aqcawq ghawqmya ghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq teumya ghaq jawr, guirzaq teumya ghaq jawr, Gawrliryar taef hawtsov taq-awr nae, maqdeuv-ir peuq ni 40 nan keuvni, Gawrliryar nae daeq daeq-aer yaqkhaer yaqyaq-aer bijawr-eu. Aerkhawf, sanqpaq Daqbir teu khoerngae khaq-anr bae aqyawf zaqzaq pyeuf-a siq. Aerkhawf, aqyawf Gawrliryar-anr bae maqhaw tsov taq ni, aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr bae hawtsov-awr nae, aqyawf gardeuv deuv peuq nga. Teumirnae aqyawf ghaqler nga. Aqnyir deuq, aqdui ha Gawrliryar-anr bae deuvghaq nya-eu tsawrhaq teu, teugar aertaq-euq lof-aer, Gawrliryar-anr bae maqguv ni deuv-ir-eu tsawrhaq maqnga. Aqdui ha gardzaq garkawv-anr bae ghaqler-eu tsawrhaq teu, gardzaq garkawv-anr bae maqguv ni deuv-ir-eu teugar bae nuima khaqduq ni-eu tsawrhaq laer teugar aer taef maqnga. Aerkhawf, guv khawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni, mrpaq ghae-eu jeq khoer hmq mr tsaqnya ni, mr-eu khoer hmq nga nuima khaqduq ni-eu tsawrhaq, Gawrliryar-anr bae deuvghaq-eu tsawrhaq-euq saevdzeuf. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir teu ghawqmya jeq guv lar paq ghae-eu jeq jav nya. Maqmr peuq ni, maqtoeqciv peuq ni, ngaeq khawf maqbi ngaeq keuv peuq ni, khoer-euq aqbar khoernar Gawrliryar laer dur nga. Aqdui ha bae daeq daeq jawrluf-eu, yaqkhaer yaqyaq jawrluf-eu, nuima maqshar ni, laqkhaq maqcaer ni mrluf-eu. Aerkhawf, aqdui ha khoer hmq bae maqhaw tsov lawnmr-aq, aqdui ha Sanqpaq Miqyaer bae haw tsov-awr nae aqdui ha mr paq ghae jeq guv khawf, Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr mr iq nar, aqdui ha ghaqler-eu garma danr nga laer, mawrlar arbar tiqjeq pyeuf nya. Arlawq, nyir deuq, arlawq. Oke, guiqcaf maqsiq. Smr, arlawq. Tiqghaq paq bof le nya, arlawq, nyir deuq, arlawq, tiqkawv lof guiqlanq ma, arlawq. Aqmyanluf guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a de jeq, arlawq. Ngamaf laf mirkhanq-anr gharduq shar Gharduq sar sar nawr laf. Baqsar bae ma de arlawr nyir deuq arlawr. Ngar teugar boftaq lof gui de arlawr nyir deuq arlawr, teugar lof boftaq lof gui lanr nar, aqjox-aer taq ngaq aernar, aqmyanluf laer aer jeq nga teu arlawr nyir deuq arlawr teu nar aqmyanluf arlawr. Guiqlanq laer aer nga arlawr teudawq nar arlawr nyir deuq arlawr guiqlanq sharcaw, sharcaw mawf mir-a de jeq arlawr. Ngamaf lawq mirkhanq-eu gharduq sharcaw naeqlaf laer aer geuf jeq nga nyir deuq arlawr. Teumirnae aqdui ha lawq mirkhanq bae arcuiv bi noeqkeuv mawf mir-a nyir deuq arlawr. Lawq mirkhanq teu nar, tiq ghaq paq-eu gharduq khawf yagaq haw, tiq ghaq paq nar khawf mae yagaq haw. Lawq mirkhanq deuq nar, aqcawq Kalizaq deuq bae maqhageuf nga. Aqdui ha khaqzaq deuq aer ma. Kalizaq pyeuflar taf nar pu-anr bae taedov, ghawqmya yawf nga nyir deuq, ghawqmya yawf. Aerkhawf, lawq mirkhanq bae ghaq yurgeuf ma arlawr nyir deuq arlawr. Aqyawf ha teumya yawf ni bi taedov khawf, teumya khof bi taedov khawf aqyawf ha Miqyaer bae maqbyaerdzae nga. Or Miqyaer bae janrnan ni jan zif maqsiq nyir deuq arlawr. Aerkhawf, aqyawf ha gharduq bae bi noeqkeuv mawf nya. Aqyawf ha gharduq bae guiqlanq bi sharcaw mawf nya. Aqdui ha-euq aqkaqzaq, aqdui ha maernmr deuq lawq mirkhanq jawr-eu tsawrhaq deuq, aqyawf ha saqluf-eu arlawr, aqyawf ha tanqpuq luf khoer, aqyawf ha arsaq saqmuiq nyani arlawr, arsaq saqmuiq nyani aer khoer nar, aqjox ghae lar khawf Miqyaer bae maqbyaerdzae ni lawr nar, teu taef maqngeur, aqyawf ha bi hageuf coer nya lar-eu lawr. Aergeuf nar mirkhanqzaq aer lawr, aergeuf nar pu-eu arlawr lafkhoer lawr, bi hageuf nya lawnmr-aer yawmuiq nga nyir deuq arlawr. Aqyawf ha teu nar saqsaq-aer maqya daq ni gharduq lawr, guiqlanq sharcaw naeq ma arlawr. Kharnawr arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr. Bawdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawr. Ke, arciv ircaf maqsiq arlawr nyir deuq arlawr, smq kawv tiqkawv Gawrliryar bae deuv ghaq-eu arlawr, saevdzeuf 11-anr gar smq kawv tiqkawv nar geujeq nga aernar, ghaq baqlar paq-aer, ghaq baqlar paq-aer gardanr maqtsoeq-eu dawq ngaeq gar maqnarhaq. Ghaq baqlar paq-aer ghae-eu dawqdeuq, ghaq baqlar paq-aer ghae-eu dawqdeuq, teugar bae narhaq lawnmr-aq, tiqjeq maqmr dov-ir nya. Nar, aqsoeq law, aqsoeq law, law tsawrhaq deuq arlawr, law mirkhanq jawr tsawrhaq deuq bofdav naeqlaf mirnae aqyawf ha bae noeqkeuv luf nya. Aqyawf ha deuq arnavni bi ngaeq doer paq-aer maqsiq nyir deuq arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqhae lawqhaw lawr, aqyawf ha irkanr jav nymr jav gar nae sharsuq ni arlawr, yawmuiq mae jawr lawnmr-aq, jawr nya-eu beu. Aerkhawf aqyawf ha Miqyaer bae jan-eu baqda mirnae, Miqyaer bae siqduq mirnae, Miqyaer gaq-eu baqda mirnae, irkanr nymr byav pyav-aer yadaq khawf, aqcawq aqyuif aqnyir deuq bae nae bi aer doer khawf daq-eu. Teumirnae aqdui ha dawqdoer teu yadaq ngae tiqjawr maqya narhaq nga lawr. Ngar nar dawqdoer teu yagaq nar nyir deuq arlawr. Ngar nar teu ngar nar saqdav paq-aer ghae aer ma lawr. Ngar ya lar saqdav-eu ghawqmya jeq jav arlawr. Dawqdoer teu yagaq lar nar ngar maqor coer nya le arlawr, maqor coer nya arlawr. Aqsur-aq nae ngaeq nga laer yagaq nar, khoerghaq ghae ir ma tiqpov taef. Aqjeq laer ngaeq lawr laer lawr, tiqpov taef narhaq ir ma lawr, tiqjeq maqbar sharnoeq mae nga nar lawr, yagaq lawr nar lawr. Teumirnae teu ngar teu arlawr, ngar teu yawkhav-aer ya lar saqdav paq-aer ghae garkawv tiqjeq pyeuf mae arlawr. Aqsur-aq yawjeq majeq aer lar gar yagaq lawr nar-aq, nuima shawqpuq lar nuima paer lar khoer hmq yawkawr nya. Nuijer dzer-awr nae arlawr, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu teu yawkhav-aer ya laejae nya siq nga gharduq aer ma. Nawr hawtsaf ma. Gawrliryar-anr deuvghaq nya-eu tsawrhaq gaqlar-eu gardanr maqtsoeq-eu dawq yagaq ngae ghaq maqbaq ir-a arlawr. Aqcawq jabu jadoer-awr lavguv lar-eu jeq-anr yawmuiq-aer ghaqler nya-eu mae. Ghaq baqlar paq-aer ghae-eu heudeuq-euq tersar taq narhaq. Gawrliryar-anr bae deuvghaq-eu saevdzeuf arlawr. Gawrliryar-anr bae deuvghaq saevdzeuf teu, aqcawq ngaeq doer guvlar paq-aer ghae khmq lar khawf maqguv ni mr paq ghae jeq mrsaq-eu. Nar aqdui ha Gawrliryar aernar, aqdui ha gardzaq garkawv teu tiqpov nar, kharngeur jeq aqcawq khoer jeq ngaeqlar khawf gardzaq garkawv teu tov laer huiq-a de, tov laer guvlar paq ghae, guvlar paq ghae-eu jeq-a de laer ngaeqlar khawf maqguv ni maqnarhaq ni arlawr. Teugar lafkhoer smr teu tif bae jeq-aer taq nga aernar, nuima maqsar paq-aer ngaeqlar-eu ardov Erlirbav dawq-anr yanr. Ardov Erlirbav, sanqpaq Daqbir teu Gawrliryar nae geur deuv deuv ir ngae, aqyawf ardov khawf dawq ngaeq naeq nga, ghaq baq lar paq-aer yawqha-eu yawqjir, yawqha yawqjir, yawqha-eu maernmr gar nae ghaq baq lar paq-aer ghae jeq par ngaeq naeq nga siq. Aqdui ha khawf ya tanqpuq mae. Yawqha-eu yawqjir teu aqcawq ngaeqlar-eu teu-aq, yawqha-eu yawqjir nae ngaeqlar-eu lof-aer maqnar nya arlawq. Nar ghaq baq baq khoer khawf maqkawr nya. Aqcawq nae ngaeqlar-eu teu ghaq baq lar nga nae aerkhawf teu nar-aer maqkawr nya arlawq. Aerkhawf yawqha yawqjir nae ngaeqlar lawnmr-aq, yawqha yawqjir nae tiqjeqpaq gardzaq garkawv pyeuflar nga jeq laer tiqjeqpaq yawqha yawqjir yawkaq mae pyeuflar lawnmr-aq, or nuima pymq laer gaq kale mya arlawq. Teumirnae aqdui ha yayanr-aq, yawqha-eu maernmr yawqha yawqjir lafkhoer nae ngaeqdoer lafkhawf aqdui ha maqya narhaq nga arlawq. Dawqdoer khoer maqya narhaq nga. Nar nyiq nar khawf, guvlar paq-aer ghae-eu sanqpaq Sawrluv dawq-anr khawf yanr arlawq. Sanqpaq sanqma deuq sanqpaq-eu dawq yawqha nae ngaeqlaf khoer khawf yayanr nga arlawq. Yawqha nae ngaeqguv laf khoer khawf, ngaeqguv laf-eu khmq lar khoer hmq khawf maqya guv ni yaghaq le nga. Nar smr nar khawf, zawr huiq-eu zawr nya-eu Gawrliryaq dawq gaq-awr taqcawq guv-ir. Sanqpaq Daqbir teu smq kawv arlawq, teu smq dzerdzaq nae ya tanqpuq jeq pyeuf nga lawr nyir deuq arlawq. Tiq nar khawf yawf ardov, nyiq nar khawf sanqpaq Sawrluv, smr nar khawf Gawrliryaq-eu tersar arlawq. Teu myav jeq ya tanqpuq ngae, aqyawf ghaq maqbaq-ir-aq. Teumirnae aqdui ha yayanr paq ghae jeq nar khawf yawfjir nar khawf aernya nga lawr. Tiqdzaq ngaq nae mawrlar-euq ba-aer ma. Yawfjir-eu tsawrhaq nar, aqdui ha taf-aer gor, aqdui ha taf-aer huiq-eu ghaq nar, aqdui ha dovdov ir lar laer ghae-eu arlawq, aqdui ha tanqpuq laer ghae-eu jeq-anr arlawq. Nar, jarle deuv tiqdeuv jav arlawq. Yawtaq ngaq-aer nar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf jaqmyawf pyeuf-ir khawf, Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr mae arlawq. Jarle deuv teudeuv ghaq ya lar paq-aer-eu, jarle deuv tiqdeuv pyeuf mir-a arlawq. Tsawrhaq teu jaqmyawf pyeuf jir khawf, Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf nga. Jaqmyawf maqmyawf nga Miqyaer. Aqcawq tiq yar ghaq jaqmyawf myawf laf khawf, Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr Miqyaer nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf mae. Nymrcif nar teugar nae arlawq, aqdui ha teugar nae arsaq saq ma. Nymrcif nar aryamq tsaqlar nya arlawq, khawf nawq nyir saqlaqma deuq par oe tsaf siq arlawq. Khawf nawq aqyawf aryamq bae dzaq le nar, aqyawf ghaqnaq naq-eu aryamq arlawq par myanr-ir-a siq arlawq, par ga-ir-a siq arlawq. Teumirnae aqdui ha teugar nae arsaq saq ma arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha guiqlanq sharcaw nar nymrcif nar khawf, tiqghaq arlawq, tiqghaq jav taef nga arlawq. Tiqghaq teu nar aqgeujeq garkawv nga-aer nar, lar mirkhanq jawr tsawrhaq deuq-anr bae yawawq-aer nar, lar mirkhanq jawr tsawrhaq deuq-anr bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aernaeq laf nga arlawq. Nar sharnoeq nar lar mirkhanq jawr-eu ardov jeq nga arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, lar mirkhanq jawr-eu ardov guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nuima pan-anr nae bofdav naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Teumirnae aqnyir deuq arlawq, tiq ghaq paq nar gharduq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf nymr aryamq arciv bif maqsiq arlawq nyir deuq. Aqsur guiqlanq sharcaw jeq jav nga laer bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Ok nyir deuq arlawq, yawqghaq navluf arlawq, nymr kaq-anr bae arlawq, aqjox-aer arlawq, aqjox-aer ghaeluf maqsiq arlawq, yawqha yawqha-euq mawrdo yawmuiq-aer hawsar de arlawq. Nymr nar teu navnav-aer jawrshar mawqdov shawr teu navnav nmr maqpar jawr nga lawq. Aerkhawf, dzeurlaf-euq aryamq khoer nar, yaerdawq khawf nymr jawr-eu zaqdeuq nar, or, arpyaq pyaq-eu myaq laer mae arlawq. Teumirnae aqnyir deuq arlawq, yawqha yawqha shaqshaq ni yawqha yawqha mr paq ghae-eu jeq-anr yawqha yawqha yawmr nae, nar aqdui ha taf-aer jeq-ir khoer nar khawf, Miqyaer aqlaf-anr bae ya arnaeq mae arlawq nyir deuq de arlawq. Ok, guiqlanq sharcaw jeq khoer maqpar jav lawr nar khawf tiqjeq maqghae arlawq. Aqdui ha ardov teughaq gharduq arlawq, lar mirkhanq gharduq bae guiqlanq sharcaw nae, nar tiqjeq nar khawf รักเชียงราย laer kur-eu tmq bae guiqlanq bi sharcaw mawf nya nyir deuq arlawq. Nyiq kawv laer aer nya nga lawr. Ardanqbae kawv nar khawf, lar mirkhanq jawr-eu Kalizaq deuq arlawq, lar mirkhanq jawr-eu Kalizaq deuq taef maqngeur, Aqkhaqzaq deuq laer aer nga. Aqdui ha-euq arpyar pyar ma nar, ngaq mirkhanq-anr siq mirkhanq jawr-eu Aqkhaqzaq teu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu yagaq ler ni gharduq arlawq, teu aqdui ha-euq arpyar pyar ma pyeuf-eu tiqjeq mae. Teumirnae ardanqbae kawv nar khawf lar mirkhanq jawr-eu tsawrhaq deuq bae guiqlanq sharcaw-awr, nar nyiq kawv tiqkawv nar khawf รักเชียงราย laer kur-eu teu gar bae bi sharcaw mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, nymr aryamq lafkhoer arlawq, mirnan maeqbawq bawq ir-eu khoer nar, arduq artiv arlawq, lavtsaq-eu lavduq-eu laer ghae-eu aryamq pyeuf mirnae arlawq, aryamq maeq-aer aryamq par-eu arlawq, sheuqghae-eu aqpar-eu tawr-aer dzerdzaq bae aryamq arlawq, jawrluf mirnae arlawq. Aerlef nar, Yawshuif mirnae lawr, nyiq deuq lawr, yawshuif mirnae tiqjeq saer tiqjeq khoer, arduq artiv khoer maqseur nga siq lawr. Teumirnae, teu gharduq kheulawq bi sharcaw mawf nya. Ghawqmya jeq nae gardeuv yadeuv aqnyir deuq, aqlaf ciqlaf laer aernar aqdui ha jeqhaq-anr gaq-eu laer aer nya nga lawr. Aqdui ha taq-ir mirkhanq teu jeqhaq-anr gaq-eu teu gharduq aer ma. Nar teu gharduq yawkhav guiqlanq bi sharcaw mawf nya. Lafkhoer jawr-eu aqyuif aqtsu deuq, arlawq gar mrluf-eu aqyuif aqtsu deuq nar, aqdui ha jeqhaq gharduq teu lawr, teubyav kawv guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a. Teumirnae, aqdui ha aerle nar khawf nyiq kawv laer nya ngar nae nymrcif aqdui ha guiqlanq sharcaw-eu jeq lawr nyiq kawv arlawq. Aqdui ha guiqlanq sharlar ma. Ghawqshaq nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif aryamq gharduq khawf ngaq ha Gawrliya deuvghaq-eu garkawv bae yajawr geuf-eu aryamq pyeuf mae. Miqyaer-or, ngaq ha Gawrliya teu-aq, guvlar paq-aer-awr nae, toeq khawf maqtoeq jir lar paq ghae nya. Ngaq ha-eu gardzaq garkawv teu Miqyaer-or, haeq noeq khawf maqnoeq keuv paq ghae nya. Ngaeq khawf maqngaeq dov mawf nya. Ya tanqpuq khawf maqya tanqpuq mawf nya. Aqda Miqyaer-or, teumirnae aqyawf ghaq-eu aqyawf teugar hawluf-eu yawqghaq navluf-eu gardzaq garkawv, yawqghaq navluf-eu Gawrliya-eu bae Miqyaer-or, nawr ghaqler mae laer aqyawf ha bae bi hawmawr naeqlaf shir lawq. Aqyawf ha yawdoer gor-eu khaqpyawr, yawdoer gor-eu shaqzanq khoer hmq bae maqhawmawr ni, aerkhawf shaqzanq khaqpyawr khoer-euq laftaf dzawr-eu ghaq-anr bae hawmawr nae, khaqpyawr tuvhmq-anr bae lafpyav nya nar, gardzaq garkawv tuvhmq-anr bae deuvghaq lawr nar, Gawrliya-anr teughaq-anr bae deuvghaq lawr nar, aqgeujeq zala laer aqyawf ha bae bimawr naeqlaf siq. Teugar hawluf-eu yawqghaq navluf bae aqyawf ghaq aqyawf ngaq gharduq khawf, yawqha-euq gardeuv deuvluf jeq-anr bae ghaqler lawr nar, nawr za-eu khoer hmq aqjeq la laer bi hawmawr nae, shaqzanq khoer hmq bae daq dzeur or dzeur nyani, Aqda Miqyaer-or, lar mirkhanq gharduq noeqkeuv mir-a. Aqyawf ha shaqzanq jeq teu tanqpuq luf ngae, shaqzanq tuvhmq taef-aer maqnoeq mawrni, aerkhawf shaqzanq tuvhmq bae ghaqler-awr nae, shaqzanq tuvhmq-eu narkhan khoer zalar-eu khoer hmq bae bi hawtsov taq nae, laqkhaq caer-eu lafkhoer aqmyanluf nawq-eu ghaq yawshuif shuif-aer yawshuif shuif-aer nawr dawvlanq naeqlaf shir lawq. Aqyawf ha ghaq baq-eu aryamq jawrluf nar khawf, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae ghaq baq-eu jeq khoer hmq tsiqshawr nae, ghaqkhav-eu jeq khoer hmq dawvlanq naeqlaf shir, nuisar khoer hmq dawvlanq naeqlaf shir, laqkhaq maqcaer-eu nuisar maqza-eu jeq taedov-awr, tiqtsaev-eu jeq, daeqlar-eu jeq, aerdoer lar-eu jeq taedzae-awr, nawq-euq nuisar of-eu jeq, nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq aqyawf ha bae saevdav naeqlaf shir. Lar mirkhanq jawr-eu Kalizaq deuq taef maqngeur. Lar mirkhanq jawr-eu aqkhaqzaq gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Aqyawf ha ghawqmya ghaq nawq-eu garkawv-anr bae maqsiq nya siq. Ghawqmya ghaq nawq-anr bae maqhageuf lar siq. Aqyawf ha-anr bae noeqkeuv ngae tiqjawr, ngaq ha aqkhaqzaq khawf pyeuf mirnae, tiq maernmr taef mirnae, Aqda Miqyaer-or, nuima-anr bae deuqlar mir-a. Aqyawf ha bae noeqmawr mir-a. Aqyawf ha bae nuima toeqciv naeqlaf siq lawq. Sanqpaq sanqma deuq-anr khawf nuima toeqciv naeqlaf siq. Nuima pan nae nawq-eu garkawv bae hageuf nyani, Miqyaer-or, teu taef maqngeur. Lavsir lav gharduq khawf noeqmawr mir-a. Aqyuif aqtsu deuq, aqyawf ha juqdzaq mrluf-eu, aqyawf ha arduq artiv teu lavduq luf-eu teu Miqyaer-or, aqyawf ha bae yaeqsiq shawrganr taef maqngeur. Aqyawf ha mrluf-eu laqkhaq caer caer yawmuiq-aer mrduq lef nyani cawba naeqlaf siq lawq. Gardzaq garkawv tiqjeqpaq nae maqlav ghawqlar nyani, maqlav pyavlar nyani nawr cawba naeqlaf siq. Miqyaer-or, yawqjeq navluf teugar hawluf-eu yawqghaq navluf nae yashar-eu guiqlanq shardawq bae nawr narhaq naeqlaf siq lawq. Taef maqngeur. Teugar hawluf-eu yawqghaq navluf tiqjeqpaq maqngeur nar tiqjeqpaq narluf-eu lawr nar khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr laer dawq bif ma. Nymrcif aryamq lafkhoer ghaqnaq yanaq ler-awr ya yuf kavler ngae khawf, laqkhaq caer-awr nuisar za lafkhoer nuishawq turlar ngae, ghaq yawshuif shuif-aer lanqlarni gharduq Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawq. Dawqtawvluf ngaq ha nae yashar jeq nawq lar anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqnyir deuq-anr lawq, guiqlanq huiqma de. Ardanqbae nae arsaq saq garkeuvni lawq, tiqkawv lof-aer ngaq nae aer cawqcawq taf nae, tiqkawv lof-aer ghaq dzawgeuf lar mirnae lawr, aqnyir deuq-anr lawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar mirnae khawf guiqlanq huiqma. Nymr teudzaw lafkhoer nar teugar nae arsaq saq ma lawq, khar nar dzaw ardanq tiqkawv lof-aer parmawr dzoer lar maqsiq nyir deuq-anr lawq. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer bae yawqha navluf bae khawf Miqyaer bosav de arlawq, uqcif yawmuiq de arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae kharnov tiqgar nae irsiq de arlawq, aqnyir saqlaqma ardeuv oeqcaf siq arlawq, nyir deuq arlawq. Oke, yawqha navluf bae Miqyaer bosav de. Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr daefya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima tsaqni, poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Arlawq, yawqha navluf heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqha navluf nae yamawr dzer-eu mirnae, laqkhaq caer mya. Arlawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arlawq, jeq dzer laf jawr-anr baenae maqya mawr-aq, aerkhawf ni arlawq, heu jawr-anr baenae paqya ghoflar-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arlawq, yawqha navluf jawrmuiq jawrsar dovdov jawr taef-a laer noeqtmq ma de. Arlawq, tiqghaq nav jawrsar maqdov ngeur nar khawf ni aer ma. Nymq-mr aqdui heu aryamq zmqtav-eu lafkhoer, nar ghaq yurgeuf aryamq lafkhoer Miqyaer lavsav taqluf de arlawr. Yawqnavluf naeq-aer heulof-aer dawqcawq puq ma arlawr. Nymrcif yar lafkhoer arlawr yawqnavluf naeq-aer aerma aqmyanmyan lof-aer yamawr dzoer-eu heu arlawr, maqyaer maryaer maqngeur-a laer tov jan mya. Nar teumirnae arlawr yawqnavluf ghawqni laqkhaq caer jawrmuiq jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawr. Nymq-mr aryamq lafkhoer ngar khawf ngar maqsaq tsaf siq. Nar teumirnae aqdui heu aryamq yuf-awr nae maqsaq tsaf deuq nar aer maqsaq tsaf-aer kar-eu saq tsaf-aer nar beu กดแชร์ gar aermawf geuf ma lawr arlawr. Teumirnae tiqghaq nar arlawr aqkar nmrba guiqlanq bisar cawq mawf jeq jav nar khawf bof lef nya taef-aer awqshoe khawfni bisar cawq nga lawr arlawr nar aerkhawfni aqkar nmr arsaq saq-aer ngae jir ngar jir sharcaw naeq nya ma arlawr. Nar teumirnae guiqlanq bisar cawq mawf jeq jav nar aer lef nya mae laer aermawf geuf ma lawr arlawr. Yawqnavluf jawrmuiq jawrsar dov taef-a-awr jawrsar dov nar dov mir-a laer khawfni aer lef nya taef-a de arlawr. Nar maqdov nar khawf maqdov nya laer khawf aer lef nya taef-a arlawr. Aqkar nmrba guiqlanq sharcaw paq-aer khawfni aer ma. Nymrcif aryamq lafkhoer arlawr siqyoeq saeq-eu garkawv ghaq yurgeuf laer noeq le. Dzeurlaf ngae siqyoeq saeq-eu garkawv ghaq yurgeuf mawf mir-a laer tov lof-aer aertaq-euq jav la arlawr nar, aerkhawfni ngar jir ner-eu aer ma nar, maqya, ghaq maqya yurgeuf-a siq lawr arlawr nar, aerkhawfni nymrcif aryamq lafkhoer siqyoeq saeq-eu garkawv aqdui ha ghaq yurgeuf lar ma laer aermawf geuf ma lawr arlawr. Siqyoeq saeq-eu aernar aqduimaf aqkaqzaq ngar jaeq siqyoeq saeq-eu hawr ngae ba, hawr ngae ba tsawrhaq nar maqmyaq nga lawr. Nymq nar nanqsaev deuq huiqlar huiqlar siqyoeq lafmur taqtaq-aer tov lof-aer janr-eu teu yawcuiv cuiv ir ngaq. Nar teumirnae siqyoeq saeq-eu tov lof ghae aer ma. Noeqdov-ar nya ngar arlawr, yaerbof teucanr bae guirdawr ngae tiqjawr, siqyoeq saeq-eu garkawv hawr ngae ba saqlaq tiq ghaq laer lawr, saqlaq tiq ghaq arlawr, saqlaq tiq ghaq uqduq tanqnymr baenae jawrnan keuv-a nar guiqlanq dawqmaeq-a jeq arlawr, guiqlanq dawqmaeq nar, ghawqpaf saeq-eu garkawv, ghawqpaf saeq-eu garkawv lafmur lawr, ghawqpaf ka-eu garkawv lafmur tov lof-aer ngaeq-a jeq nar teumirnae, narhaq deuq aernya-eu, aqjeq mae mrsiq laer lawr, ghawqpaf saeq-eu jeq, ghawqpaf saeq ngar jir saeq nya nga ler teu-aq laer lawr. Nar teumirnae maqpar le ngaq jeq nar uqduq tanqnymr bae ghawqpaf saeq-eu garkawv ngar ghawqsaeq nya-eu beu laer lawr. Ngaq nae noeq-aq yawjeq majeq aer ma, siqyoeq saeq-eu garkawv nar yawjeq majeq-eu dov-awr khawfni durler nga tiqpav nar aernar, nar teumirnae nymrcif aer ma, siqyoeq saeq-eu garkawv ngaeqlar mirnae, hawr ngae khoerghaq lof-aer maqya ghae ni gharduq aer ma lawr arlawr. Siqyoeq saeq-eu garkawv nar aqdui kataq-awr nae, siqyoeq taq-awr nae aer ma tiqpov par saeq ir mya lawr arlawr. Teumirnae nymrcif siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma de arlawr. Khawfni nymq-mr ya lafkhoer ngar tiqpov shar tsaf de arlawr. Tiqghaq nav maqshar tsaf siq nar nymq-mr shar tsaf nya taef-a arlawr. Jawrsar dov mir-a jeq arlawr. Jawrsar dov mir-a jeq, yawmuiq ngar de arlawr, Miqyaer guiqlanq bifluf nga. Nar teumirnae yawqha navluf jawrmuiq jawrsar dov taef-a laer heulof noeqtmq ma aer ma. Ok, nymq-mr siqyoeq saeq-eu garkawv-anr baenae yaerbof ardeuv ghawqmyani yagui nga. Nar aerkhawfni teumae myarmyaq nmr maqngeur-eu ya. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Nymrcif har ghaenya garnae ngar jir-eu naqli ghoeq laf-eu lafkhoer nae bijir ma arlawr nar, dzeurlaf ngae nar ghoeq laf argui laf laer awqni irkeuv irkeuv awqni jawrnaeq mirnae lawr lar dui ha, gar mr ir-euq mirnae lawr, gar mr nar ghaq doe doe nar dui ha, สุดยอด laer teumirnae nga laer aer le arlawr. Ok, dawqcawq puq mar de, jarlawr dawqcawq puq mar de. Jawrsar dov taef-a arlawr, nymq hawr laf anr-eu jeq nga siq. Teumirnae nymq-mr aryamq lafkhoer guiqlanq ter shar mawf mir-a arlawr. Nymq-mr laf anr deuq arlawr lawr-aer parbi laf anr lawr. Guiqlanq tiqkawv lof-aer shar ma ma-aer arlawr. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer-or guiqlanq huiqma ngaq ha zawr ma-aer muiq-eu aryamq par za-awr nae, Miqyaer-or nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma aryamq lafkhoer, nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae sheuqlaf. Ngaq ha Miqyaer-or, ghaq ya yurgeuf-eu siqyoeq saeq-eu garkawv heu khawfni, Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir naeq-aer khartaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga nar, siqyoeq saeq-eu garkawv teu, Miqyaer-or, ngaq ha Kalizaq nawq-eu dawq narhaq-eu gar tafler-eu mae. Nar teumirnae, nymrcif ya lafkhoer ngaq ha gar ya jawrluf yawqghaq nav-eu khoertav, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-euq khoertav yawqghaq yawqghaq-anr khoertav Miqyaer-or, nawr nawq nae oe ghovshaw nya-eu yasiq tsawrganr nawr saef-anr naeqlaf siq laer nawq-anr danqsar ma. Teumirnae nymrcif ya lafkhoer nawr danqbae ghanrcae arsaq saq-anr gui cawba naeqlaf laer nawq lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, aqmeq. Nymrcif arlawq siqyoeq saeq-eu garkawv ghaq yurgeuf lar ma. Aerma siqyoeq saeq-eu garkawv nar, aerma ghawqmya gar anr nga. Nar aerkhawfni nymrcif nar Maqtaeq sanqbof lafkhoer baenae ghaq yurgeuf lar ma. Maqtaeq sanqbof lafkhoer anr-eu hmq lawr, Maqtaeq nae bof hmq baenae. Nar teumirnae siqyoeq saeq-eu garkawv nar, ngar maqaer lawr hawrkhawfni dawrcoeni-eu dawqtsuif yurpar taq-euq jav mae lawr. Arlawq, ghawqmya ghaq saqlaq deuq siqyoeq saeq-eu garkawv yur nae maeq ngae tiqjawr, siqyoeq saeq-eu garkawv laer nar, yawjeq majeq-eu dawq laer hmq irsawr nar siqyoeq saeq-eu garkawv-eu dawqtsuif laer jav. Nar teumirnae arlawq Maqtaeq sanqbof deuvma 13 lafkhoer baenae anr-a de. Arlawq teumirnae aqduimaf khawfni yaerbof jav nar hawcaw nya taef-a. Arlawq nar, aqgeu deuq-anr bae aqjox nya laer khawf narhaq-awr nae boflaf boflaf-aer aqdui tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf kar-eu. Arlawq aer-eu lof-aer aerma ngaq ha nya saef lef-eu mirnae, arlawq nar bym saef lef-eu mirnae jir maqngeur. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer tov lof-aer ma. Arlawq nar tiqpov nar guiqlanq hawr khawf lawr, guiqghae jawr law hawr, gaq haw dzeur, gaq gaq-aer jav law hawr khawf, aqyawf pov yawf gaq ngae ghaq yurgeuf maqdur ler-a taef. Arlawq ghaq zalar-eu maqdur ler-a laer tov lof-aer nga. Nar teumirnae arlawq tiqkawv lof-aer hawcaw ni gharduq aerma yaerbof jav nar khawf yaerbof pawnui hawcaw nya taef-a. Arlawq yawshawr yaerbof hmq nar, siqyoeq saeq-eu garkawv laer jaeqnan paw lawr arsaq saq-ir gar baenae aerma ya aer keuv nar, ngar heu hmq dawq-anr taq mirnae yawshawr yaerbof nga laer maqsiq lar nga. Lawr khawfni yawshawr yaerbof mae de gar hmq de. Siqyoeq yawjeq majeq garkawv lawr. Siqyoeq saeq garkawv maqanr ler minav-aer yawshawr yaerbof-aer bae aer keuv mir-aer, arcuiv jaq ma-awr, yawshawr yaerbof heu hmq-eu yaerbof pardmq hmq lawr. Aqduimaf heu nar saqlaq deuq gharduq ni gardanr yawr coeq ler mae. Nar aqdui ha yaerbof gui deuq gharduq ni gardanr yawr coeq ler mae lawr. Yawshawr yaerbof gar hmq aer ma. Aqjox nga aernar haeq gar arsaq saq-ir-eu gar baenae lawr. Arsaq saq-ir gar baenae nar heugar แผนที่ aer nga lawr, mirtsaq heu siq-eu garma laer ya aer-a laq, cankawv laer laq, maqngeur nar, aqjox kur maqsiq nga jir ngae mya แผนที่ OK. แผนที่ awr jeq ghaqkhaer Pawrluv nae aqyawf guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-euq khoer nyiq dov smq dov-euq แผนที่ khawfni anr la lawr. Hawr nae nymrcif ngar aermawf-eu jeq-aq, arlawr heugar nae laer of khof lar nar aer ma, jaeqnan paw nae of khof lar nar de, yawshawr yaerbof hmq de. Jaeqnan paw nae of khof lar nar, garkawv jav laer mawf le. Yawjeq majeq ngar zanrdawq khofdawq-eu garkawv maeqmawf nya maqngeur nar, yaerdawq khofdawq-eu garkawv ghovshaw mawf nya maqngeur nar, yaerdawq khofdawq-eu yaerbof ardeuv geufmawf nya laer aernar lawr. Yawjeq majeq haeq gar baenae anr nga. Maqtaeq sanqbof lafkhoer anr de laer lawr, haeq gar boftaq nae lawr, garkawv uqdzan ardzae pyur nga anr maqmawr lar nga tiqhaq baenae แสงไฟ jav mirnae arlawr. Zanrdawq khofdawq laer boftaq nae haeq gar bae, Maqtaeq sanqbof lafkhoer anr de, Lurkaf sanqbof lafkhoer anr de, Maqtaeq sanqbof lafkhoer yawhuiq armyav de, yaq armyav nae armyav heu laer teunav heu boftaq de, yawshawr yaerbof hmq aer ma. Yawjeq majeq Yeqsur-euq baoq garkawv maqngeur nar, Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv laq laer lawr, tov lof boftaq-awr nae, aqgeu deuq bae anr-a laer tov boftaq. Heu nar yawshawr yaerbof aer ma. Nar teumirnae siqyoeq saeq-eu garkawv laer aernar aer ma nymrcif, siqyoeq saeq-eu, OK, siqyoeq saeq-eu garkawv aer ma. Maqtaeq sanqbof lafkhoer keuv-anr nga, Maqkuv sanqbof lafkhoer keuv-anr nga, Lurkaf sanqbof lafkhoer keuv-anr nga hawr nae, Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer keuvni anr nga. Nar teumirnae haeq heulof-aer siqlar nga. Arlawr Maqtaeq sanqbof lafkhoer nar deuvyaq 13, deuvma 13 deuvyaq 3 nae 8 lafkhoer keuv laer taq-awr nar, Maqkuv sanqbof lafkhoer nar deuvma 4 deuvyaq 3-anr nae 20 keuv, maqngeur nar, 26-anr nae hawr nae laer ya nga, hawr nae 26-anr nae 28-anr keuvni. Nar hawr nae Lurkaf sanqbof lafkhoer nar deuvma 8 deuvyaq 5-anr nae 8-anr keuvni. Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer nar deuvma 6 deuvyaq 7 hawr nae 8 laer tov lof-aer taq nga lawr. Siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ma. aqjox lawhawr khawfni teulof-aer anr nga laer mawf geuf ma lawr lawr. Heu nar yawshawr yaerbof pyeuf-a de. Ok, ghoflar ma, ghoflar ma. Yawshawr yaerbof baenae lawr, โฆษณา lof-awr dur nga lawr. Aermawf geuf nar, yawawq mae laer aermawf geuf mae lawr. Yawshawr yaerbof aerkhawfni, nymq-mr yawshawr yaerbof hmq nar, maqtaeq-anr nae panmaeq-aer keuv hawr nae jaceuq hawr dawqdaq laer anr taef-a siq-a lawr. Arlawr lawr laer guiqlanq yasar nga lawr. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer yaerbof lavsav-eu jav mae arlawr. Nar teumirnae, saqma butir aqyawf lawr, yawduir mar laejae-awr yaerbof lavsav garkawv tafler-awr nae, nar teumirnae nymrcif siqyoeq saeq-eu garkawv aerma Maqtaeq sanqbof lafkhoer boftaq-euq gar haw-awr nae ghaq yurgeuf ma laer mawf geuf ma lawr. Ok. Aqjeq laer-a laer taqgeu siq de arlawr. Aqkaq paerkhanq yawshuif jeq nga ni. Yawshuif maqngeur de arlawr. Ngar ghawqmya pov ma dm-anr laf-eu arlawr. Aqkaq paerkhanq-anr keuv nar, saqlaqma miqnanq nae-euq aqyawf damq naeqlaf-euq laer ya aer nga-awr, saqlaqma miqnanq nae damq naeqlaf tov ya aer mae laf arlawr. Aqyawf jir-euq aerma, ngaq-anr bae ghawqshaq yawr gaq-eu saqlaqma tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Saqlaqma miqnanq dirhaq jir mawrmawr jawr mae tiqpov-a nar arlawr. Uqcif yawmuiq de, jawrsar dov mir-a de. Uqcif yawmuiq laer yufkhav laer ghae keuvlar-euq jeq nga arlawr. Maqngeur nar awqni uqcif heu mir yawmuiq de laer mawf-eu jeq nga. Uqcif yawmuiq de arlawr. Ok, ghoflar ma. Yawshawr yaerbof ghoflar ma-aer awqni tiqjawr mawf ler nga laer aer jawr-eu jeq nga tiq ghaq nar arlawr. Nymrcif siqyoeq saeq-eu garkawv arlawr, deuvma 13 lafkhoer baenae aerma ghaq yurgeuf lar ma. Deuvyaq 1-anr nae 9-anr keuvni laer heu nar siqyoeq saeq garkawv nga. Hawr nae dawqtsuif puir-eu gar keuvni hawmawf mya. Arlawr, deuvyaq 18-anr nae 23 keuvni laer nga dawqtsuif puir taq-euq nar ma. Teumirnae heu nyiq hmq luf tiqkawv lof-aer tiqpov taef-aer gui-awr nae laer ya aer nga. Tiqpov taef-aer gui-awr nae aer ma, ngar gui tsaf-a ma le. Tiqpov taef-aer gui-awr nae aqdui haq dawqtsuif aqjox nga laer teulof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Teumirnae aqsurghaq jawrnoeq nya laer khawfni bofdav laf nya taef-a. Ok, nymrcif yar lafkhoer siqyoeq saeq-eu garkawv arlawr. Ngar danqbae gui ma de arlawr. Khoer aqyawf ngae nan, Yeqsur nymr-anr nae dov-ir-awr, lanlan dzer nuirluf-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq armaf mafma aqyawf jawr-eu gar uiqle-euq mirnae, aqyawf lawq-euq lafkhoer ur-ir-awr nuir ngae, tsawrhaq armaf mafma dawqtawvluf lanlan dzer yawfluf-eu mae. Aqyawf yawjeq majeq dawq zmq-anr nae aqyawfmaf-anr ghawqmya jeq maeqnaeq-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Siqyoeq saeq-eu tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, garma-euq khoertav ga-ir-awr, arjir oe-awr nae siqyoeq khoer-anr tovdzaq jir-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, khaqlo myaq-eu tsanr-anr ga-ir-awr, mirtsaq maqtur-eu mirnae, arjir yawkawr-aer, arjiq, iqbax sar pyaeq ma, arjiq yawkawr-aer jilar-euq mae. Aerkhawf, nanrma dovlar-awr, arjiq khoerdeuq-anr uqtsar lawfzaw ngae, duqcir maqka naf nya-eu mirnae, nyoeq-ir kov-ir-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, aqgan daef myaq-eu tsanr-anr ga-ir-euq mae. Aqgan bawduv myaqlar-awr, arjir, arjir laer tae geuf nya nga bae, arjiq khoerdeuq-anr uvtaeq taq-euq mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-awr, arsiq siqle-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, 100 bymr, tiqpav na deuq-aq, 60 bymr, tiqpav na deuq-aq, 30 bymr laer siqle-eu mae. Naqbawr tsof-awr khargaq nya-eu tsawrhaq narhaq-awq, arlawr. Naqbawr tsof-awr nae khargaq nya-eu tsawrhaq narhaq-awq jeq, arlawr. Nar hawr nae siqyoeq saeq-eu garkawv dawqtsuif ngar tiqpov taef gui tsaf-aer ma de, arlawr. Hmq nar, deuvyaq 18-anr nae 23 keuvni-anr nga, arlawr. Khoermirnae, siqyoeq saeq-eu garkawv yawjeq majeq dawq khoer-euq dawqtsuif nawmaf narhaq shaer. Tsawrhaq tiq ghaq mqtav mirkhanq-eu garkawv yagaq-awr maqghov shaw nya nar-aq, yawcawv ghaq lar-awr aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer saeqtaq-euq siqyoeq-anr yurdzaeq ghae-eu mae. Khoer-aq, garma-euq khoertav gar ir-euq deuq-anr aermawf-eu mae. Khaqlo-euq khaqlo myaq-eu tsanr-anr gar ir-euq deuq-aq, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawq yagaq-euq naeq-aer, laqkhaq caertavni hageuf-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq lafkhoer duqcir maqkaq naf nya-eu mirnae, ghawqmyanrni maqgmq-a. Dawq khoer-euq baqdanae shar-awr zanq-eu jeq hawr-eu khaeq-awr khav-eu jeq keuvle ngae, tiqpov taef-aer coq ir-euq mae. Aqgan daefmyaq-eu tsanr-anr ga ir-euq deuq-aq, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf, mirtsaq-eu khoertav jawr ngae, khanqlanr-eu jeq hawr-eu pyurshuir myawqganq-euq jaqmyawf maershuir nae, dawq khoerdeuq-anr uvtaeq taq-euq mirnae, arsiq maqsiq le nya-eu gar aer-eu mae. Mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-eu deuq-aq, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawq yagaq-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, arsiq siqle-eu mae. Tiqpav nar deuq-aq, 100 bymr, tiqpav nar deuq-aq, 60 bymr, tiqpav nar deuq-aq, 30 bymr laer siqle-eu mae. Arlawr, nar teumirnae, aqdirma aerlef nar, siqyoeq saeq-eu garkawv nar, tiqpov taef dawqtsuif teunav nar puqtaq mir-aer, ngaeqshaw ngaeqshaw-aer teunav nar khawfni, ngaeqpaq-aer ghae maqpar jav nga laer aernya paq dur nga. Aqjeq mirnae nga nar gar dawrcoeni aertaq-euq mirnae lawr. Aerkhawfni nymrcif haeqgar dawqtsuif puir hmq-anr baenae ghofler mawf mya. Arlawr, aqyawf jeq yawf armyav tsanr jav nga heu. Arlawr, garma-anr ga ir-euq siqyoeq-awr, nar hawr nae khaqlo myaq gar ga ir-euq siqyoeq, hawr nae-euq aqjeq ga ir-eu tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq ga ir-awr, aqgan gan yar, aqgan gan yar ga ir-euq aqgan daef myaq gar lawr. Hawr nae tiq hmq nar, mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-euq oeq dzerdzaq-anr baenae teu daeq dza taq nga lawr. Aqdui ha siqyoeq saeq ir ngae, tiqjeqpaq mur ka ir ngae, arnuiv tiqjeqpaq tiqgar paw ga ir ngae laer teulof aer nya paq dur nga. Awr daef dovlar nya paq-aer ghae-eu arnuiv aer ma siqyoeq teulof ghae aer ma. Aqgeu jeq siqyoeq khawfni-anr ngir-awq lawr. Aqdui ha ka jeq-anr baenae noeqmawr de lawr. Aqdui ha siqnya mae. Khaqlo khoertav ga ir nar, kawrma-aer daeflar-eu arjiq jiq lar khoer yawkawr gharduq-aq khoer lawr. Aerkhawfni tiqhaeq nar yawkov maqdaef lar arsiq maqsiq lar nya khoer lawr. Nar, awrjeq garma ga ir hmq nae ya aer nga-eu garma ga ir nar, mawrlar mawrlar jav, aqjeq aqjox ghae nar, aqjir oe-awr nae tov dzaq maqngeur nar, nawqpanq nawqpaev byov ghae, nawqshir nawq teulof ghae aer ma. Nar hawr nae aqgan gan yar ga ir nar jir ni-euq yawnghof yawngaf ghae mae lawr, yawdaef lar ngae lawr lawr nar maqdaef dov navni haeqgawr nae nar shir mae lawr. Nar tiq hmq nar mirtsaq mirmuiq ga ir nar, aqyawf yawmuiq paq-aer daefdov lar-awr nae arsiq khawf siqle mae lawr. Tiqbawq aqnav nar yawmyaq myaq arsiq, tiqbawq aqnav nar khoer ardanq bae hmq lof-aer maqsiq mya. Tiqbawq nar nyiq bawq, ardanq bae bawq hawr nae nyiq bawq tiqbawq lof-aer maqsiq mya lawr, hawrkhawf ni siq mae lawr. Heu teu nar siqyoeq garkawv nga lawr. Hawlar maqma nymrcif lawr. Siqyoeq saeq-eu garkawv, garma-anr ga ir-euq siqyoeq lawr, garma-anr ga ir-euq siqyoeq. Tsawrhaq tiq ghaq mqtav mirkhanq-euq garkawv yagaq-awr maqghov shaw nya-eu nar-aq, yawcawv ghaq lar-awr aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer saeqtaq-euq siqyoeq-anr yurdzae ghae-eu khoer-aq, garma-euq khoertav ga ir-eu deuq-anr aermawf mae. Garma-anr bae ga ir nar-aq, aqjir oe-awr nae kawrma yurdzaq le nga. Nar teu-aq, aqjox daeq dza taq nga nar, yaerbof khoertsanr dawqtsuif puir taq nar, saqdaq lawr oe-awr nae yurdzae lar nga. Aermawf geuf nar, maqghov shaw nya-euq deuq-anr bae lawr, iqnan sarkaq laqkhaq caer guiqlanq dawq garkawv maqngeur nar, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv laer tov lof-aer taq nga lawr gar bae lawr. Tov-aer janaeq ngae tiqjawr maqghov shaw nya ngeur nar, tav laer yurdzae-eu yawjeq majeq-aer ngae tiqjawr ngaer-eu gar aermawf-eu nga. Lawr, ngaer nga, maqsar noeq tsaf mirnae maqghov shaw-euq mirnae lawr. Tiqjeqpaq garkawv-anr bae aqdui ya sharnoeq ngae, garkawv khoerkawv maqsiq nya nar, maqghov shaw nya nar, maqghov shaw nya nar, ngaer lar mya lawr. Yawqjeq yawq bar gha lar-eu baqda baqdanae, haeq khoernar, naef saqdaq kawrma-aer yurdzae lar gar aermawf geuf nga. Yawjeq majeq aqjir oe-awr nae yurdzaq le-eu laer ngae tiqjawr, aqdui Miqyaer-euq dawq yagaq lawr hawrkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-aer ma Miqyaer-euq dawq yagaq lawr hawrkhawf maqghovshaw nya mirnae, aerkhawf ni aqyawf tsawrhaq beu yawduir ma-aer banq nga nya mae lawr lawr, khoer heu janrluf-eu maqnar khoerghaq naeq-aer ngaeqcawq-eu garkawv aqjeq mur javluf mae lawr. Nar teumirnae haeq heudeuq baqda barnae teudeuq nae yurdzae lar-euq lof dur nga khoer, aqdui yamr-eu jeq nae lor, aqdui janrluf-eu deuq nae lor, aqdui pyeufluf-eu jeq nae lor laer yurdzae lar gar teulof aermawf nga. Nar teumirnae heunar garma-anr ga ir-eu siqyoeq-anr dur-eu nga arlawr. Teumirnae aqdui maqghovshaw nya, maqghovshaw nya nar arlawr, maqghovshaw nya nar-aq, ngaer-eu yawqjeq-awr bar gha-eu mirnae haeq teumirnae mqtav mirkhanq garkawv janaeq lawr hawrkhawf ni garma-anr ga ir-eu siqyoeq lof-aer durler-a laer mawf nga. Teudeuq nar aer ma, yawawq-aer ngae tiqjawr siqyoeq saeq garkawv aernar beu Miqyaer-euq dawq meuq nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv yagaq-eu tiq ghaq-anr baenae aermawf geuf nga lawr. Arlawr, tiq ghaq paq-anr baenae nar teumirnae heunar garma-anr ga ir-eu siqyoeq nar hawr nae khaqlo khoertav ga ir-eu siqyoeq, arlawr, khaqlo khoertav ga ir-eu siqyoeq nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq-awr nae kawrma-aer hageuf-eu lawr. Tov-aer mawr haw maqlof-a dima. Yagaq-euq naeq-aer arhu laer lawr, kawrma-aer laqkhaq caer tavni hageuf mae lawr. Aqduimaf mawr haw maqsiq lawr. Kawrma-aer arnav muiq-eu ler laer lawr. Gar hawluf-eu tiq ghaq na teulof hageuf lar-euq tsawrhaq jawrlawr maqsiq. Aerkhawf ni aer ma, aermawf geuf nar beu gaqdanq bae-eu naeq-aer arhu laer lawr kawrma-aer hageuf-eu, kawrma-aer hawjeq kawr-eu laer lawr. Aerkhawf ni tiqnan keuv-anr jawr taef-a de arlawr yagaq-euq naeq-aer laer ghovshaw-awr nae aer ma, ghovshaw-awr nae hageuf-awr aer ma. Aerkhawf ni haeqgar tiqdeuq jawr nya. Kawrma-aer yagaq-euq naeq-aer laqkhaq caer tavni hageuf, hageuf ghae-awr nae hageuf ma laer nae lawr, hageuf ghae nae lawr. Aerkhawf ni hageuf-awr nae arjir jir lar nga laer dur-aq aer ma. Yawjeq maqjeq mirtsaq-anr khaqlo myaq-eu gar ga taq yawr nae kawrma-aer daefdov lar nga khoer-aq, ngeur-a de arlawr khar shuif lor maqngeur nar khaqlo myaq gar ga ir-eu deuq arjir jir lar teu yawkawr-aq siqyoeq teu aer ma. Nar teumirnae yagaq-euq naeq-aer hageuf shaw aer ma. Teunav nav laer maqcaw tser, teunav nav laer maqghovshaw-euq gar nae aer ma. Hageuf shaw-awr, hageuf shaw-awr nae-euq kawrma-aer arjir jir lar kawr, arlawr, aermawf geuf nar beu hageuf shaw-awr nae kawrma-aer hageuf, yagaq-euq naeq-aer kawrma-aer hageuf laer teu dzerdzaq-anr baenae aermawf geuf nga lawr. Aerkhawf ni arjir jir lar law hawrkhawf ni mirtsaq maqmyaq-eu mirnae, aermawf geuf nar ghovshaw-eu jeq maqmyaq-eu mirnae laer aermawf geuf nga. Mirtsaq maqmyaq-eu mirnae jir lar law hawrkhawf navtsar tsofle-eu shaw ngeur nar aqyawf nyoeq-ir shaw-awr maqpar daef nya. Siqkaq shaw maqngeur nar uqyaer yaerle shaw ngeur nar khawf mirtsaq arcuiv taef mirnae yaer dzae ghae shaw. Teudeuq nar aqjeq nga, aqjeq-anr baenae aermawf geuf ngeur nar, Miqyaer-euq dawq yagaq law hawr nae kawrma hageuf teu aer ma. Maqghov paqmar dir maqghovshaw gar hageuf laqkhaq caer tavni ur, ngar hageuf ma lawr. Teu dzerdzaq-anr baenae aerkhawf ni ghovshaw jeq maqmyaq paqmar dir maqjan nya-euq ngeur nar aer ma. Uqcar laer aermawf-eu geuf-eu khoer-aq, gar baenae aertaq mya. Dawq khoerdeuq-euq baqdanae laer aertaq nga. Yaerbof-eu tsanr nar, dawq khoerdeuq baqda, yawjeq majeq Kalizaq pyeuflar ngeur nar, ghawqmya jeq dawq maqmuiq-eu dzerdzaq, aqjeq aer ma, teulof ghae yagaq ngaeq gar yadaq lor. Maqngeur nar aqduimaf ghaq-aer ngaeq mawf-eu, aer ma maqmuiq jeq ngaeq mawf-eu, aqcawq-anr bae aqjeq aqjeq-eu, aermawf geuf nar beu aqcawq-anr baenae-euq ngaeqdoer tmdoer-eu teu dzerdzaq-anr baenae aer ma. Maqngeur nar aqcawq nae ngaeqdoer tmdoer gar yadaq-eu, maqngeur nar shaqyanq yamawr-eu teu dzerdzaq-anr baenae aermawf geuf nga. Shaqyanq yamawr shawq ngeur nar taf laer hae, ur, Miqyaer maqjawr jeq nya, Yeqsur Kali maqjawr jeq, paqmar dir maqhur jeq nya teu-aq laer lawr. Paqmar dir yawduq duq laer maqsiq nya-euq mirnae, gardzaq garkawv keuvlar ngae laer nga. Aqgeu jeq maqkaq-aer ma. Kalizaq lawr hawrkhawf ni gardzaq garkawv yamawr de lawr. Shaqyanq nargawr javlar nya mae. Nar teumirnae, jawrsar maqdov javlar, khoer heu nar-eu jeq javlar nya. Haeq khoernar, aqgeu jeq-anr nae pyeuflar nga laer aqyawf jeq yawf jav mae lawr. Yawqha maqhawsav mirnae, Yawjeq majeq kafpawr nar-eu tsawrhaq aer ma. Kafpawr nar-eu tsawrhaq teu hawq dzaq-eu aqyawf byawr yawq maqdzaq tsaq mirnae naqlar nga lawr. Nar teu Miqyaer nae taef ir-a lof, Miqyaer nae taef maqir-a de. Aqdui ya hawsav-eu dzerdzaq-anr duijeq jav, kafpawr nar-eu tsawrhaq teu yawdui navnar saq nga laer khawf nga. Heugar jawr zaq ghawqmya ghaq tov navnar saq. Hawr ngae nae heugar maqjawr le ngae nae nar-eu deuq nar, gar jawr le nae nar-eu deuq nar laer lawr. Jeq mirnae nga nar, uqshawq yawnav-aer yadzaq mirnae-awq, uqshawq hawq ni teu nar maqdzaq laer ghae. Teu dzerdzaq-anr nae dovlar-eu jeq nga. Nar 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 saq mae de, nar nar saq mae. Nar ngar jir-euq kafpawr nar-eu laer nmr, noeq keuvni nmr maqghae jeq nya siq nga jeq, ngaq nmr-aq aer ma. Aerkhawf ni shawq hawq dzaq nmr yawcuiv ma de nga jir ni. Aerkhawf ni aer ma, haeq teu nar aqdui dzerdzaq-anr nae jir ir-a laer aermawf geuf ma lawr. Nargawr jav-eu teu-aq, Kalizaq pyeuf mirnae nargawr mqpar jav mae, kafpawr mqpar nar mae teu dzerdzaq maqngeur. Arlawr heu nar, maqbi navlar ni maqbi saqlar ni gharduq aqdui yamr dzerdzaq jir jav nga teu. Arlawr Miqyaer hawsav dzerdzaq jir jav mae. Teumirnae arlawr khaqlo khoertav ga ir-euq siqyoeq teu-aq, kawrma-aer daefdov lar nga. Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq law hawr khawf ni, kawrma-aer hageuf-awr nae, aerkhawf paqma dir maqghov shaw taq-euq ngeur nar, aer ma, yawjeq majeq garkawv javlar ngae coq ir-eu yawkawr nga. Ngar teuhmq bae aer keuvle nar yawjawr nav khoergawr kawv taer noeqdov-ar mya. Nar yawjawr nav ghof ngaeq gharduq mya aer ma. Tsawrhaq khoerpyaq aer ma, khoerpyaq laer aer nga. Aqyawf pyaq Kalizaq geuflar naeq-aer aqjeq-aer jeq saqgar yadur maqsiq jer. Par tor teumirnae kawrma-aer aqyawfmaf-euq zanr yawoer hmq bae tawqkhof ir nga. Nargawr nar jeq par ghae maeq jer. Nar teumirnae aer hawsher aqyuif aqnyir deuq taeq teulof ghae keuvlar ngae tiqjawr aer ma. Coq ir yawkawr nga. Nar mirnan hmq nan hawr-eu garkawv tiqkawv parya gaq-eu siq nga. Saqlaq nymr nmr saqlaq pyeuf nae jawr nga yawf. Saqlaq heugar ABS khof jav ngae, saqlaq likan nae-euq aqyawf ABS saq-anr baenae maeqmaeq jawr nga, ngar jir yagaq le garkawv hmq. Jeq mirnae nga nar khoer ABS khof nar nyiq nan, nyiq nan laer ghawq aer nya nga maqngeur nar dawqtawvluf nar khawf tiq nan laer, nyiq nan ngae nan hawr smq nan ngae nan uqshawq paw laer jawr nga nar nan-anr paw nar, hawrjeq laer ABS saq-anr jawrgar le dav-awr nae jawrle le nga ha. Nar gawr ngaeq-a yawf, teupyaq Kalizaq geuflar-euq lawr. Kalizaq geuflar nya laer-a, aqyawf zaq jeq, zaq aqyawf zaq yawtir khoerlawr ngoer taev ngoer-a jeq laer uqcif cif laer nar ngoer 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 uqbya keuv ngoer bya ghae-awr nae uqbya byalar ngae meuq nar maqtaq le-a jeq yawf zaq. Arlawr nar teumirnae saqlaq-awr jawrjanr paq nga laer lar jeq yawf baenae arlawr, jawrjanr paq nga laer lar nar, aqyawf jir-euq saqlaq geuf baebae lar taq mirnae lawr jeq maqjanr nya nya jeq khoer-a. Kanqbaq karlav-awr nae paw narhaq lar nya siq. Hageuf-aq nae, khoerngae nan hageuf nae aqyawf zaq khoer ngoer-a jeq ngoer-eu jeq Kalizaq geuflar nya-ar jeq saqsaef-eu maqsiq laer-awq noeqlar-euq jeq paq-awr lawr. Aqyawf zaq uqcif cif le sawr uqyanr cuiv yanr le nar tov ngoer-a jeq uqbya bya-anr keuvni nanrma dov-anr keuv tov ngoer mae jeq. Tiqnan nyiq nan smq nan keuv ngoer byan laf nya laer, saqlaq-anr baenae maqpar ghae nya mir-a laer le-euq geuf-eu jeq nga lawr lawr. Nar khoer, saqlaq-aer nya yawf Miqyaer nae aryamq zmq ma jer. Aqjox-a saqlaq, aqjox-a saqlaq laer bae nya siq. Aqjox-a Miqyaer-awr aqjeq-a laer lawr, ngar aqjox ya janr-a laer teujeq dzaq-anr baenae aqyawf jir guiqlanq sar sar-aer Miqyaer-eu tersar narhaq nga. Narhaq nga tiqjawr, yawqjir hawrnymr baenae aer ma, tanqpaq aqma mawrkawr yurtaq taq nga laer aermawf geuf nar beu, zanr oer-euq myawq tiqjeq yurtaq taq nga lawr maqngeur nar, mrmyawq lawr mrmyawq. Aqdui yanr oer tawq nar beu, tiqjeqpaq jav mya lawr aqdui-euq tanqpaq aqma mawrkawr bipyeuf paq-aer. Nar teumirnae heulof-aer yurtaq taq nga laer Miqyaer aer nga yawf tersar yagaq nga. Nar teumirnae ir-awr nae, nawr teu yurtaq taq laq laer narhaq-ir nga. Arlawr yawqjir hawrnymr bae teu yurtaq taq laq laer narhaq-aer ngae tiqjawr, maqyurtaq laer aer-a jeq yawf pyaq. Nar aerkhawf ni saqlaq-aer nya yawf-aer nya, aqyawf jir maqjir nya jer nuima lafkhoer, aerpaq mar dir maqyurtaq lor laer nga jeq. Aqyawfnyaf cawq pyeuf jeq hawr ngae nar teumirnae, paq mar dir maqyurtaq lir laer lawr. Teulof-aer nga nar aerkhawf ni yawqjir nuima maqjir gar dur mae jeq le-a lawr tersar teulof yagaq laf mirnae lawr. Jav mae laer tae lawr noeq nga jeq, noeq nya jeq yawf-anr baenae. Nar maeqtsoeq kharjav-eu yurdov yurdov-aer povjir hawjeq, paeqyeu kharjav-eu saevdzae saevdzae povjir ngae tiqjawr aer ma. Paeqyeur-anr baenae teumyav pov law hawrkhawf maqanr-a jeq maqjav-a jeq le aer ma. Nar-aq, maeqtsoeq, aqsur-aq laer aer lawr mae, aqsur-aq maeqtsoeq-eu paeqyeur aer lawr maqsiq, saevdov ghae nya laer-aq, oegawr baenae taqpaq maqmawr kawr aer ma, mq nar mrmyawq tiqjeq laer ngar lawr, gardov lef-a jeq. Nar khoerngae hawr-eu, haeq lawr laer, haeq lawr jav ngar-iq laer tov lof-aer naeq ngaq nav saqlaq nya. Nar yawf-aer nya, or, armyan banae-euq khoerjeq maqsiq ngaq-anr jir ngaer-euq mir-a laer lawr. Ngaer ngaq, paqma jir ngaer ngaq. Ngaer nae tov nmqpanq taq ngaq teu ngaer pav armyan khof byar maqsiq taq laer lawr, tov yurtaq taq-euq nar, nmqtaeq byov taq mir-aer maqsiq nya ngaer-euq ngaq teu yawf jir ni-eu nar teumirnae maqjav laer aer-eu nga lawr yawf jir ni-eu. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer, yawfjir lafkhoer baenae de, Kalizaq pyeuflar shawq ngeur nar, dzeurlaf-eu mrmyawq teu bibiq dzae jir ma lawr lawr. Tanqpaq maqmawr kawr, aqdui uqduq tanqtanq-aer bijav-eu jeq, aqdui maertaef lafpaf laftuv tov lof ghae aer ma. Gar dzeurlaf-eu ngaqda ngaqma ngaq armawf, awrlawr nar ngaqnyir nar, hawrjeq tiq ghaq laer par jawr siq. Aqyawf pyaq laer ni aer nga lawr lawr, ngaqda ngaqma lawr khawf, heugar bae laftuv paf nga. Laftuv paf taq yawf pyaq tiq ghaq tiq kanr tiq kanr paf taq, ngaq armawf maqaer, ngaqda ngaqma ngaqnyir ghaq maqaer, ngaq yawr ghaqli maqaer, aer ma gar lafduv-anr baenae laer paf taq laf. Nar khoer hawr ngae mir aer ma, Yeqsur Kali-anr bi hageuf ngae mir, saqlaqma tiq ghaq nae bi hageuf-aq khoer lawr, saqlaqma hawr nae saqlaq, awrlawr nar, hawr ngae mir heu yurya yurdzae de laer tov lof-aer naeq-awr nae jasaw naeq-awr taedzae naeq mae. Dzeurlaf-eu jav-eu jeq khawfni yabi dzae jir-a de laer lawr. Nar teu nar aqdui yabi dzae jeq pyeuf-a paqma dir. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer aertaq-euq zanrdawq khofdawq tserdawq nae ardanq bae dawq nae tov lof-aer aertaq, nawr, ngar-aq nawq-eu Miqyaer ma, ngar maqngeur nar Miqyaer nuima taqbi jawr laer tov lof-aer aertaq nga. Nar taqpaq maqmawr kawr jir taq taev, uqduq jir taq tanq laer tov-aer taq nga. Nar teumirnae aqdui yurtaq-eu aqdui jan-eu jeq aqdui nae yurtaq-awr nae taqhuiq taqmanr taq-eu khoerjeq lawr. Khoernar aqdui-euq Miqyaer laer bigeuf taq lof dur nga khoer, aqdui-anr bi hawsav ma bi bosav ma laer noeq khoer lawr. Aqdui guiqlanq bibif ma laer noeq-eu khoerdeuq aer ma. Khoer maqya yurtaq-a lawr. Nar teumirnae uqshoe saqlaq-eu lekhanq garkawv lar ma lawr. Teumirnae, or, paqma dir ngaer nya saqlaq-awr laer lawr. Nar teumirnae saqlaq sar ngaq, ngar heu ngaq-anr bifnaeq nya mae laf laer lawr. Nar aqyawf Kalizaq khoerghaq jeq-eu, yur ir-awq saqlaq, nawr aqjeq janrmawf nya jan ir-awq laer nga. Nar teumirnae saqlaq lawr, hawrjeq tanqpaq maqmawr kawr hmq daepav dzae ir ma laer tov lof-aer mae lawr. Nar teumirnae yawfjir lafkhoer bae guiqlanq sar caw naeq-awr nar hawr ngae mirnae taf nar, zaq khoerghaq maqpar ngoer-aq jeq. Nar iqnan keuvlar ngae aqyawf jir ja de, aqdui siqnya jeq mae lawr. Aqdui aqkaqzaq nar dawqcar-eu bymr nar haw jeq mae. Uqmir dawqtawvluf laer car mae lawr. Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Nar jeq laer car tawf jeq. Jeqzaq kharjawr-eu dawqtawvluf Miqyaer nae bae laer car mae lawr. Nar teughaq mae jeq. Iqnan keuvlar ngae Miqyaer aqyawf-anr bae zmq gar naeq-a laer tov lof-aer-a lawr. Nar teumirnae hawsher, arlawr aqdui daefzir tiqjeqpaq gardzaq garkawv puq le-euq ngeur nar aer ma. Yawjeq majeq saqlaq heughaq nymr saqlaq pyeuf nae jawr nga lawr. Khoerngae nan nae Yeqsur Kali hageuf naeq-aer yawqyaq teunav ni ngoer teumyan nyiq nan smq nan keuv ngoer tsaf laf ngae keuvni-eu aer ma. Kawrma-aer bidzae nae kawrma-aer caev-euq paq-aer lawr yawf-eu zanr oer bae nae-eu. Nar-aer khawfni tov maqjanr nga aqyawf. Aqyawf saqlaq-anr bae nae sar-awr, Miqyaer nae panmaeq jeq za-awr aer ma. Haeq teugar nae bi cawba naeq-eu nga. Aermawf geuf nar, khaqlo khoertav ga-ir siqyoeq-aq haeq tov lof ghae mawrle ngae caev byov nga. Awqshoe ngaq nae mawr khawf ardanq bae ghaq khoer pyaq lof-aer lawr. Aqyawf pyaq khoer mawr-euq mirnae, jawrshar maqdov myaq lmqbav-anr daer ya can mirnae, arlawr, tiqkhaeq nar ngaq-euq yaq ngoer maqsiq ngar nar maqsiq laer lawr tov lof-aer mae aqyawf pyaq jeq. Aerkhawf ni ngar hawr ngae yaerdawq khawf nymr maqjawr le-a siq, yawtir tir laer ghae-aer siq, Kalizaq pyeuf mir lawr. Aerkhawf ni ngar uqduq tanqnymr le le-aer can bo khoer, nar le can khoer, aqyawf pyaq jir ngaeqdov laf ngar pyaq jir hawr ngae Kalizaq pyeuf haw ma laer lawr. Yaerbof jir dzaw le khawf siq laer paq-aer-a siq le. Nar khawfni teunavni Miqyaer garma-anr bae cannya paq-aer dur-eu gar nae aerma-aer khawfni gardzaq garkawv mawrle-euq naeq-aer kawrma-aer tsoq-ir-euq nga khoer arlawr. Iqnan keuvni yanr oer tawq nae jawr-eu jeq-aq siq arlawr. Teumirnae ghawqcawv cawv-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu nga. Nymrcif aqduimaf ghaq ya yurgeuf-eu jeq-aq aerma, gardzaq garkawv javlawq hawrkhawf aerma, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae. Teumirnae arlawr, nawr nymrcif hae, nymq-mr ya aer nga ma arlawr, nymq-mr ya aer-eu ngeur nar, yawqjir lafkhoer baenae nargawr jeq jav, saqyanq jeq taef, ur yatanq puq gar dur nya laer noeq ngae tiqjawr hae, nawr nawq-euq garkawv-anr bae ya sharnoeq ngar, nawr pyaq-eu yawqjir garkawv bae aqgeu jeq jav la lawr. Aqgeu jeq jav ler heu maqnoeq dov coer-anr nar Miqyaer-anr narhaq, Miqyaer-anr bae panmaeq naeqlaf laer, Miqyaer panmaeq naeqlaf nya taef-a lawr. Nar teumirnae, ur nargawr jeq taef mya, ur aqjeq, aqjeq ghae-euq saqsaef gar dur ler heu nymrkaq lafkhoer laer nar khawfni aer ma. Nymrkaq lafkhoer taef pyeuflar-eu lawr hawr khawfni le, aqgeu jeq iqbax jav-a Miqyaer-or laer lawr. Ngar iqbax sarpyaeq paq-aer ghae-eu aqgeu jeq jav la. Miqyaer-anr bae narhaq haw-awr nae aer ma, Miqyaer binoeq dov-ar ngae tiqjawr iqbax sarpyaeq. Aqdui-euq daefzir, aqdui pyaq-eu yawqjir garkawv aer ma, Miqyaer-anr bae iqbax sarpyaeq-eu lawr. Nawr ghaq-aer aer ma haeq gar hawluf-eu ghaq, nawr pyaq pyaq mae-aq haw hawr jawr khawfni, tiqpyaq mae-aq jawr nae haw deuq khawfni jawr paq lawr lawr. Jav nar-aq aer ma, yawqjir lafkhoer bae jav ngeur nar, Miqyaer-anr bae narhaq sher. Aqgeu jeq, aqgeu jeq-a Miqyaer-or laer lawr. Ngeur nar hawr ngae banae nargawr deuq javlawr nar khawfni aer ma, aqgeu jeq jav-a laer lawr. Teumirnae haeq aer ma, ngaq-anr jir yawshuif shuif-aer ghaq ya lar mya-eu teumirnae uqshoe ardanq baelar ngae teumirnae aer ma nga, yaerbof tiqtsanr baenae armyav pov gui pov nar armyav pov ghaq yurgeuf jeq jav mae laer. Teumirnae sharnoeq-awq sher. Ngaq pyaq yawqjir baenae aqgeu jeq, jeq mirnae nymq-mr saq-eu teu javler teu laer lawr. Meuq nar irsaq saq-eu garkawv khawfni muiq-ar, nargawr garkawv muiq-ar, meuq nar aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf-eu garkawv khawf muiq-ar, meuq nar yawqjir lafkhoer bae daef taf jawr taf-eu maqtsaq maqdzoerler jeq jav teu, aqjeq mirnae-aq laer lawr. Miqyaer-anr bae narhaq-awr sher lawr. Teumirnae nawr ghaq uqdzan pyeuf-awr nae haeq nymq-mr narhaq luf-eu nymq-mr 66 ghaq, 68 ghaq, arlawr 70 ghaq byanni laer aernya nga. Hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq arlawr ghaq khoerlof-aer yurgeuf ma nymrcif. Aqdui-euq yawqjir gharduq guiqlanq sharlar kar-euq yawqjir aqjeq mirnae tov pyeuflar laer aqdui ghaq uqdzan pyeuf-awr nae Miqyaer-anr bae iqbax sharpyaeq-eu ghaq arlawr pirma lof-aer durler nga lawr arlawr yawf-aer nar beu. Hawrngae Irsaqleqlav tsawrhaq pirma ghaq uqdzan geuf-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-euq tiq ghaq tiq ghaq-eu iqbax yur yur-aer iqbax bi sharpyaeq ler mae lawr. Nar teumirnae nymq-mr aqdui nymq-mr narhaq luf-eu deuq-anr bae heulof-aer ghaq bif ma lawr lawr. Aqdui ghaq yawqjir-euq gharduq aer ma, pirma geuf-awr nae Miqyaer-or, iqbax sharpyaeq ma laer aernya-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu arlawr. Hawrngae tiqjawr aqdui yawqjir lafkhoer aer ma, muiqdav lar gar yamawr taef-a laer heulof-aer jan ma de arlawr. Nar teumirnae nawr jir jan lafkhoer, ngar jir jan lafkhoer aer ma, Miqyaer-anr bae nae iqbax sharpyaeq-awr Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq lar kar-eu arlawr. Nar teumirnae khaqlo khoertav gadav ir-awr nae kawrma-aer jilar-euq arji khoerdeuq lof-aer maqdur ni aerlawr. Nymq-mr bar arsaq saq-aer gar mirtsaq mirmuiq-anr gaq ir-euq siqyoeq yapyeuf nga arlawr. Kawrma ir-anr sawq mya. Aerkhawf ni nyiq jeq daq siq-awr khaqlo khoertav hawr nae smr jeq tiqjeq nar, aqgan gan yar-euq khoertav, aqgan gan yar-eu, aqgan gan yar-anr bae nae gaq ir-euq siqyoeq, aqgan gan yar-anr gaq ir-euq siqyoeq nar, aertaq-euq dawq khoerdeuq nae, aer ma, taqgui siq, dawq khoerdeuq nae nar-awq siq, khaqlo khoertav nga-awr, aqgan gan yar-anr gaq ir-euq siqyoeq nar aqjox taq nga laer nar, aqgan gan yar de, Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-euq khawf mirtsaq-eu khoertav, mirtsaq-eu khoertav jawr ngae, khanqlanr jeq, arlawr hawr nae pyurshuir myawqganq-anr bae nae, pyurshuir myawqganq jaqmyawf-anr bae tawfler-awr nae aer ma, khoerdeuq lafkhoer uvtaeq taq-awr nae jawrluf-eu tsawrhaq-anr bae aermawf-eu nga. Miqyaer-euq dawq yagaq-euq nga. Tsawrhaq heu-aq Miqyaer-euq dawq yagaq lawr hawr khawf ni, aer ma, Miqyaer ir-awq laer aer-eu tersar gaq dzeur nga de. Miqyaer dawq yagaq shaw-euq ngeur nar, dawq heu dawq yagaq mae lawr, nawr yaerbof dzawrler-awq laer lawr. Haeqnymr-awq ni aer ma heu, Nawr yaerbof dzawle-awq laer lawr. Miqyaer-euq baenae guiqlanq shar-awq, Miqyaer-euq jaqnan can tae-awq, Miqyaer sheuqghae lof-aer daef-awq. Tov lof-aer law hawr khawfni, aer ma, mirtsaq heu siq-anr jawr ngae, yagaq-eu yagaq-eu aer ma, mirtsaq heu siq-anr jawr ngae, aqjeq arjeq jav nga nymr, pyurshuir burli baoq jav janr nga, pyur-euq garkawv maqaer, pyur jav-eu iqbax laer tov aer-a laf, maqnga de lawr, ngar jir iqbax laer maqaer, pyur jav-eu, pyur jav-eu smrmuiq teudaq iqbax, iqbax pyeuf-a laer ngar maqaer de lawr. Aerkhawfni, yaerbof lafkhoer aertaq-eu, bi uv taeqtaq-euq laer mawf geuf nar, haeq hawrkhmq bae nuikhanr ardzaeq jav-eu tsawrhaq deuq-anr bae mawf geuf nga. Pyur-eu garkawv-anr baenae, aer ma, aqjox-aer nae har ghae nya, pyur jalarni laer lawr, pyur zalarni gharduq yawmuiq yawdzaq dzaq-aer-eu gar jav ganq nga. Nar khawfni pyur zalarni gharduq maqmuiq maqdzaq-eu garma kanr jir jav nga. Nar, maqmuiq maqdzaq-eu kanr khoer ngeur baf ya dzaeq gar dur-a ler nar-awr, dur taef maqngeur ngeur-a. Yawjeq majeq jav ghaq anq-eu lor, maqngeur nar, smr ghof khoeq-eu lor, aer ma, maqlaedzae-euq gar nae aer ma. Aerkhawfni smr ghof khoeq jir aqyawf jir laedzae-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawfni gar mr-aer navtsar lawq lof-aer yamr-eu jeq jav mya lawr aqdui-a lawr. ความอดทน nar beu, jantaeq-eu, ya or taeq-eu tov lof-aer ma, haeq heu nar aqdui nae haeq teudeuq yawr nae pyur yurlaf ir-eu lof dur nga lawr. Nar, ghawqmya dzerdzaq-anr jav mya aer ma. Aerkhawfni, yaerbof lafkhoer aertaq-euq aqgan gan yar bae ga ir-euq siqyoeq teudeuq-aq, aer ma, mirtsaq heusiq-anr kharjawr ngae, Miqyaer-euq dawq yagaq law hawr khawfni, haeq heudeuq-anr bae nyaeftaeq taq-awr nae, yawqha-euq daefzir pyur maqjav lar gar guv, yawqha-euq daefzir aqcawq lof-aer maqmuiq maqdzaq gar guv, teubaqda bar nae Miqyaer-euq tersar yagaq law hawr khawfni, Miqyaer nae kur-eu jeq maqjanr-eu tsawrhaq deuq-anr mawf geuf nga. Dzeurlaf ngae Miqyaer nae kur-euq tersar gaq-awr ya can haw nga. Aerkhawfni iqnan keuvlar ngae aqyawf garma heukanr maqjawr ni yawshaq nya laer lawr. Daefdov lar-awr nae arsiq bisiq le-eu garma heukanr-aq, arsiq bisiq le laer ngaq-anr yawshaq nya laer lawr. Jeq mirnae nga nar haeq lawr ngar mr jeq jav ganq-eu beu laer lawr, heu maqmr law hawr khawfni laer teu dzerdzaq-anr bae nae dovlar gar-aer mawf geuf nga. Aqlawq nar teumirnae iqnan sarkaq lafkhoer nawr mrdzaq khawf dawr-eu mirnae, nawr Miqyaer-euq dawq maqnarhaq nga laer mawf geuf maqngeur de. Aqlawq aqyawf jeq yawf jav nga. Miqyaer-euq tersar gaqduq-awr nae yagaq-awr, aqyawf ghovshaw law hawr khawf, ghovshaw-awr hageuf taq law hawr khawf, aerkhawf mirtsaq heusiq-anr bae jav-eu baoq deuq nae bi uv taeq taq-euq gar aermawf geuf nga. Aqlawq nar teubaqda bar nae garma heukanr bae nae Miqyaer nae zmq gar maqcan deuq-anr bae aermawf geuf nga. Teumirnae aqlawq iqnan teulof-aer maqpyeuf kar-eu aqlawq. Ok, arsaq saq-eu jeq nar mirtsaq mirmuiq-anr bae ga ir-euq siqyoeq deuq. Heudeuq nar, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, arsiq siqle-eu mae. Siqyoeq khoer siq khoernuiv laer aer ngae tiqjawr, mirtsaq mirmuiq-anr bae ga ir nga. Mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-awr nae daefdov lar nga. Daefdov lar ngae tiqjawr, caer pyeuf-eu nar, aer ma, arnuiv khoernuiv caer pyeuf ngeur nar, mirtsaq ngaeq-aer muiq gar ga ir-eu tsanr-aq, nuiv-aq, ngaeq-aer siqmuiq le mae lawr lawr. Aqyawf-euq arnuiv yawmyaq mae lawr. Arnuiv laer kur mae lawr. Ngar jir ni ngaeq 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 nya-eu, aqkar dawq jir ngaeq ngae jir keuvlar-eu jeq mya lawr. Ok, yawmuiq gar ga ir-euq mirnae, aqyawf jir huiqlar-awr nae arsiq siqle-euq nga. Aerkhawf ni arsiq siqle-eu teu jir maqdur ler nga de. 100 bymr siqle-eu tsawrhaq jawr nga. 60 bymr siqle-eu tsawrhaq jawr, 30 bymr siqle-eu tsawrhaq jawr. Haeq teudeuq aqgeu deuq-anr nae ir-eu la laer ngeur nar, aqdui aqyawf dawq-anr bae nae cantae-euq gar ir-eu nga. Awrlawr, tiqdeuq-aq nar, awqsoe khoer smr jeq nar, naef saqdaq nae kawrmar bi yurdzae tiq hmq. Nyiq jeq tiqjeq nar, kawrmar narhaq geuf-awr nae hageuf law hawr khawf ni arsaq saq-aer ngae, dawq deuq maqaer, saqyanq nargawr deuq maqaer, tov lof-aer keuvle ngae coq-ir sawr. Smr deuq tiqdeuq nar, mirtsaq heusiq-eu baoq heudeuq nae bi uvtaeq taq-euq mirnae arsiq maqsiq le nya. Aerkhawf ni haeq gar mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-eu heudeuq nar aer ma, haeq iqnan nawr tiqghaq nav haeq gar saqlaq pyeuf-awr nae Miqyaer gar mrluf-eu tsawrhaq jawr nga. Tiqghaq nav saqlaq ma khawf ni haeq gar hawluf-eu jawr nga. Tiqghaq nav yaerbof jawrle-euq haeq gar hawluf-eu tsawrhaq jawr nga. Miqyaer-eu gar, Miqyaer-eu tersar, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq yaerbof gui-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq jawr nga. Nar teumirnae, aer ma, nymq-mr ngaq nae ghovshaw-euq lof-aer parya aernar, aer ma, Miqyaer-euq gar mr-eu, haeq nymq-mr nawr Miqyaer-euq dawq narhaq heu jir ni-eu, aqyawf-euq dawq mirtsaq yagaq-euq naeq-aer mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-eu tsawrhaq lof-eu dur nga nawr. Arlawr, nawr laedzae luf-eu nga. Harghae nya-eu gar nae nawq-euq yamr dzerzaq khawf nawr mrluf-eu nga. Aerkhawf ni nawr Miqyaer-euq dawq heu nymq-mr ngar ngaeqluf dawq heu, Miqyaer ngaeqngaeq-aer jawr-eu, Miqyaer-euq khaqmae-anr nae oedov ghae-eu dawq, Miqyaer nga laer hawhaw jawr-eu maqjawr paq-awr lawr. Nawr ngaq-anr Miqyaer nga laer maqhaw dur-awr, nymr nawq-anr bae aer ma lawr, nawr nymq-mr hawluf ghaq-anr baenae, nawr ngaq-anr Miqyaer nga laer maqhaw dur. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer anr-eu dawq ngaeqluf-eu nga laer nawr hawluf-eu nga. Arlawr, haeq heu nar Miqyaer-euq dawq pyeuf nga. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq ngaeqdov lef-eu gar, aer ma, Miqyaer-aq yawf gar mr mae. Aerkhawf ni, tsawrhaqzaq-anr baenae ghoe-awr nae gar mr nga. Teumirnae, iqnan aqyawf dawq narhaq-awr ghovshaw-awr nae hageuf-awr aqyawf nae bi zmq luf-eu nga. Arlawr, teulof-aer aer nya nga. Teumirnae, ngar jir ni-eu aqyawf dawq yur-awr nae ngaeqle-awr yagaq luf-eu nga dui ha. Yagaq luf-eu teu, haeq teumirnae aermawf-eu geuf le. Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq ghawqmya jawr-aq, nymq-mr Yeqsur Kali-euq garkawv ngaeqngaeq-aer jawr-eu, yaerbof garkawv ngaeqngaeq-aer jawr-eu, guiqlanq dawqmaeq ghaq bif bif-eu jawr-eu, live สด luf-eu, aqkaqzaq ghanrcae khawf ghawqmya jav. Arlawr, heunar heugawr jir hawluf nga. Nar khoerdeuq jir aer-awq. Taiq nae live สด luf-eu jav ganq mirtsaq heusiq khoertav tsawrjeuq tsawrca myav jawr nga-awr, khoerdeuq janrluf nga. Nar khoerdeuq jir hawluf jawr nga. Aerkhawf ni nymq-mr ngaq naeq-aer jawrluf-eu heu 70 ghaq dzaeq-eu anrlar anrlar-aer jawrluf nga. Nymq-mr 68 ghaq laer nga. Arlawr, heumyav jawrluf nga ngaq nae. Haeq heudeuq jir ni ngaq lof-aer nuir nae maeqmaeq-aer jawr-eu tsawrhaq nga lar nar, aqyawf yamq yawf-anr maqdur le nga lawr, maeq-eu tsawrhaq jir jawr nga. Arlawr, nar aerkhawf ni nymq-mr maqmaeq luf mirnae ngar ngaeq gar hawluf nga teu-awr. Ngar ngaeq gar hawluf nga. Teumirnae aqdui jir-eu mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-eu siqyoeq khoerdeuq lof-aer dur nga. Teumirnae aqdui jir-euq huiqlar ni gharduq laedzae luf-eu tsawrhaq pyeuf nga. Arlawr, maqngeur lawnmr hawsher iqnan nan gar iqnan วันจันทร์ arlawr, iqnan Kalizaq pyeuf-eu mirnae, mirnan jawrnan mir-aer ghaqnaq naq-euq ma dui ha. Aerkhawf ni iqnan วันจันทร์ mirnae aqdui jir mrjaq khawf dawr jeq mr-ir ma. Aerkhawf ni, haeq-eu deuq-anr bae noeqdoer noeqdoer ghae-aer nae-euq, yawqjeq yawqhaw haw-aer maqjawr, yawqjeq yawqjanr janr maqjawr ni, haeq nymq-mr naqli, yaerdawq khawf nymr beu naqli 7 laf-anr nae 8 laf-anr keuvni beu taef saqlaq daef lar maeq nga lawr. 8 laf-anr nae 9 laf keuv ngar ghaq yurgeuf lar nga. Nar teumirnae, hawsher, aqdui laedzae-eu nuima anr nga. Nar teumirnae, nawr-aq, arlawr, ngar jan mir-a. Nawr-aq mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-eu siqyoeq nga laer maqngeur lawnmr-aq, laedzae-awr yufyoer khawf ngeur, yawqjeq yawqkawf hawnya lawr hawr khawf ni haeq nawr maqhaw-ir ni-eu, haeq noeqtmq taq-awr nae, nymq-mr aryamq lafkhoer nar, saqlaq ma ardeuv lar mae de laer lawr. Lar-awr nae ghaq yurgeuf lar mae. Teumirnae ngar gardawq-awr nae haeq lof-aer narhaq geuf-awr ghaq yurgeuf ma. Aqdui-euq nuima teu hmq anr-eu taef khawf ni, arnavni hawmuiq-eu saevdzeuf pyeuf-eu maqsiq. Arnavni yawmuiq nga laer aernya-eu jeq pyeuf maqsiq. Arlawr nar teumirnae, aqdui laedzae naeqlaf-awr nae aerma hawhaw-aer yawqjawr navluf cantae luf ma de laer aer-eu teu lawr. Ngaq ha jir ghaq zaqlaf mya. Arlawr, heu-aq, aerma aqdir arkhof-anr aerlef nar, yawjeq majeq hawrngae hawrngae taf-aer aerlef nar, aerma zaq-euq dawq narhaq paq-aer-euq, zaq teu aqjeq siqnya ler laer tov lof ngaeq mya lawr aqdir-a lawr. Zaq teu aqjeq siqnya-eu ler laer lawr. Teumirnae maqnarhaq-eu jeq khawf ni javlar mya lawr. Aerkhawf ni aqdui, haeq gar ngar siqnya ma, saqlaq ma, aqyuif aqtsu deuq aerma, tsawrmawq tsawrkhav deuq ghawqmyani hawluf-a. Arlawr, hawluf-awr nae, ngaq-anr yamawr ngae tiqjawr aer ma, ngaq-anr mawr ngae yawqjawr navluf hawluf ma de, saqlaq ma-awr de, yawqjawr navluf hawluf ma de, aqbur deuq-eu de laer naeqlaf-awr, nar yawzeu baw naeqlaf. Nar teu ngar yawqnya mir-aer, ngar yawbymr mirnae maqngeur-a laer ngar siqnya ma. Teu-aq, Miqyaer zmq-awr nae haeq iqnan ngar heulof-aer ngaeqngaeq-aer jawr, heulof-aer ngaeqnya heu Miqyaer sheuqghae luf, Miqyaer yasiq tsawrganr bifluf, Miqyaer sheuqghae luf mirnae, arlawr, heulof-aer ngaeqnya, heulof ngaeqngaeq-aer yajawr luf-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr maqjav lawnmr-aq, iqnan ngar jir aqjox daef daef jawr lawr maqsiq. Iqnan ngar jir aqjox-aer janrjanr jawr-eu tsawrhaq pyeuf lawr maqsiq. Arlawr, yaeqbawq saerlu-aer daef daef jawr-eu tsawrhaq pyeuf lawr maqsiq. Nar teumirnae guiqlanq ma laer aermawf-eu geufle. Arlawr, aqduimaf arkhof yawnyir nga teu-aq lawr, aqjeq ghovshaw gar ngaeq-a ler teu laer teulof-aer hawkhaw-aer maqjawr naeqlaf ni aer ma. Miqyaer-eu dawq narhaq geuf-eu gharduq nuinanq nuiyu taq nya-eu mirnae guiqlanq huiqma laer aermawf-eu geufle. Nar teumirnae haeq heulof-aer ngaq ha ya ngaeq ya tmr luf-eu nga. Nar yaerdawq khawf nymr bae nae aer ma, jawrluf-eu saqlaq saqlaq ma aer ma, oeqtser-awr nae laftav maqjawr-a. Awq, ya awq laer nar oeqtser-awr nae laftav maqjawr, jawr nar beu, aqma nae zir hawr nae aqda saqlaq lof jawr nga lawr. Dawqtawvluf laer aer ma, oeqtser-awr nae daf-eu paw jawr taef-a de. Nymr arkhof gar mrcawq gar nae arkhof myaq dzaeq dzaeq-eu nar saqlaq ma ni ni tiq ghaq jawr nga. Aqyawf 30 ghoe 40 teugar bae jawr-eu jeq mae. Nar teqle nar, saqlaq ma aer, saqlaq ma burdawr, saqlaq ma burtiv, saqlaq sanqha teulof-aer oeka luf nga lawr. Arlawr, aer-awq ni aqgeu aqyuif aqyuif nmr tmr maqsiq. Aerkhawf ni oeqtser-euq lafkhoer jawrluf-a laer mawf-eu. Nar, har nyir dzaeq nar ngar nga lawr. Arlawr, har nyir dzaeq nar ngar 21 khof. Aerkhawf ni aqkaq nar 22 khof byan ma. Nar teu lafkhoer jawrluf-eu arkhof-anr aer le nar, tov ngaeq ngae-aer aqdui narhaq paq-aer yamawr ngae uqduq tanq paq-aer aer ma. Tov, teulof-aer paq-aer maqdur-a. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq yawdzanr javluf mirnae, arlawr, nar mirnae hawq nan 336 jav ngae, uqduq saqlaq ma lawr, heugar jawrle deuq-anr bae nae saqlaq ma taef kur ma de. Arlawr, ngaq ha 336 jawrle lawr hawrkhawf ni aer ma. Saqlaq ma laer kur naeq nar saqlaq ma taqkur laer aerlar mae. Nar ngar ghaq aernaeq ma, saqlaq ma laer yakur myaf teu-aq laer lawr, Miqyaer-eu dawq dzawr nga keuv-a laer. Nar teumirnae nar ngaq-anr bae paqkur lar nga nar, uqduq bartanq nga nar, oekeuv nar yawqghaq nav-eu dawqcawq pu ma saqlaq ma-awr de laer, aqlaf bafdir deuq bafdir uqduq tanq lar. Nar teumirnae arkhof yawtiv mirnae khawf ngeur, heu nar ngaq garkawv aer ma lawr. Arkhof yawtiv mirnae khawf ngeur, aqlaf bafdir uqduq tanq lar mirnae kur laer ir nya le nar, arlawr, kur laer ir nya nar, nar ngar saqlaq ma-aer ghaq tov jawrlaf nga nar, tov laer ngaeq ngaeq-aer jawr saqlaq ma pyeuf mirnae, saqlaq ma tov maqkur-eu geuf nya bae le ngaq lawnmr-aq, aqbur deuq laer awq ni kur nya mae saqlaq ma laer lawr, aqlaf bafdir bafdir-aer uqduq teunav nav laer maqtanq khawf geuf nya ma laer lawr, dawqcawq puq ma laer aer nya khawf, aernaeq laf khawf ni guiqlanq huiqsaef mir-a laer lawr. Nar yawzeu baw mirnae lawr nar kur laer ir nya le, arlawr, nar khoer tov maqkur-eu geuf nya mae aernaeq-aer, ngaq-anr bae nae aerlar le, nmr-aq laer lawr, arkhof maqmyaq lawr hawrkhawf ni Miqyaer nawq-anr zmq mirnae, aqdir le nar, tiqjeq dzaq-aer nar, guiqlanq saflar paw-aq laer huiqdzaeq mirnae, arlawr, tov tanq khawf ni tsaq mae laer lawr. Nar ghovshaw ma de, arlawr, ghovshaw ma nar, ngaq-anr bae maeq-eu tsawrhaq mirnae lawr laer lawr tov lof aernaeq laf mae. Nar teumirnae tov taq aer laer lawr, yakur mae-a laer lawr tov lof aernaeq laf. Nar teumirnae aerkhawf ni aer ma, kur khawf geuf nya taef-a, maqkur khawf geuf nya taef-a. Arlawr, nar ngar heulof-aer nya laer, tov lof taq aer lar mirnae ngar ghaq-aer-eu bawrpawr ciqpyawr nae caev khof paf-awr ni dovlar nya lawr. Aerkhawf ni haeq heudeuq-aq, khoerdeuq dawqtawvluf ngar yawnya mir-aer, ngar yawbymr mirnae maqngeur, arlawr. Heudeuq dawqtawvluf dovlar teu-aq, Miqyaer zmq mirnae. Teumirnae nawq ngaq-eu daefzir jir ni-eu Miqyaer-anr bae ciqgor ngae tiqjawr, Miqyaer jir nawq-eu daefzir, ngaq-eu daefzir ciqgor naeqlaf nya. Teumirnae aqgeu ngae maqkaq, aqdui Miqyaer-anr bae daeq-awr-eu tsawrhaq pyeuf-ir shaw ngeur nar, aqdui yawq-ir yawqha daeq-awr-eu tsawrhaq pyeuf-ir mae. Teumirnae aermawf geuf-aq, nawq-eu ngaq-eu daefzir aer ma, 100 bymr siqle-eu tsawrhaq, 60 bymr siqle-eu tsawrhaq, maqnar 30 bymr siqle-eu tsawrhaq pyeuf kar-euq arlawr. Garma-anr ga-ir siqyoeq maqpyeuf. Khaqlo myaq-eu tsanr-anr bae ga-ir-euq siqyoeq maqpyeuf. Aqganr bawduv myaq-eu gar ga-ir-euq siqyoeq maqpyeuf. Aqmeq ma laq? Arlawr, aqdui mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq pyeuf kar-eu. Armyavni siqle ngae, armyavni siqle-eu ngeur nar, aerma, khoermyavni siqle-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. 100 bymr taq-aer, 60 bymr taq-aer, 30 bymr taq taq-aer arlawr. 100 bymr maqsiqle nya lawr hawrkhawf ni 30 bymr siqle-aq muiqdzaeq nga arlawr. Tiqjeq maqsiqle coq-ir-euq khoertav-aq muiqdzaeq taef-a arlawr. Teumirnae iqnan nawr ngar Kalizaq pyeufluf-eu arlawr, har ghaenya gar nae 30 bymr siqle-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Aqmeq ma laq? 60 bymr siqle-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. 100 bymr siqle-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu arlawr. Yawqha navluf-anr arlawr guiqlanq huiqma. Ngar har ghaenya gar nae ghoeq laf-eu lafkhoer bijav ma laer aer-aq, dzaeq-ir shawq ngar siq arlawr, iqbax sharpyaeq ma de. Ok, nymq-mr guiqlanq shar caw-eu jeq aqgar tiq ghaq bof lef-euq nga. Aerma nymq-mr maqbof danr-eu ngeur nar jir ni-euq bof lef nya taef-a de arlawr. Nymq aryamq tiq haer haeq 1 navti bif ma. Ngeur nar-awq 2 navti laf laer-awq bif ma arlawr. Bof lef nya taef-a de guiqlanq shar caw-eu jeq de. อยากรู้ว่าลูกชายสบายดีหรือเปล่าคะ สลับมา ลูกชายสบายดีค่ะ สบายดีนะคะพี่ทราย น้องดีขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็สบายดีค่ะ Dawqsar dov mae de. Aqyawf nar gar baenae aqlizaq tiq ghaq bijawr le taq arlawr. Hawjeq dzeurlaf ngae arcuiv jawrsar maqdov-aq nar khoer, jawrsar dovlar maeqlaf laer narhaq geuf nga arlawr. Jawrsar dov mae de arlawr. မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ นะคะ Noeqmawr mir-a de, aqnyir saqlaqma de. Saqlaqma. Noeqmawr mir-a de, ngaq ha jir noeqmawr mir-a de, saqlaqma de. Guiqlanq shar caw naeqlaf de, saqlaqma-awr. Kuqbyanq nar nya. Taqgui siq de, ngar laejae nae gui-a de arlawr. 100 ghaq byanlar keuvlar nga. Yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma de arlawr. Nymq-mr ngar ghaq yur nmr-aq, ngaeq jir maqde arlawr. Aerkhawf ni nymq-mr guiqlanq shar caw aryamq baenae jawrluf le. Guiqlanq shar caw naeqlaf de. Kuqbyanq nar nya. Siq taqler nya gharduq. Kuqbyanq nar-eu nar nya siq de-awr. Tirnanq ter-anr maqboftaq mir-a tiq guv yawsaq nya de lawr. Kuqbyanq nar-eu taqler nyani gharduq. Mircif khawf saqlaqma niqniq nae shar caw naeqlaf-euq mae. Maqgar lar-euq mir-a. Saqlaqma niqniq-anr guiqlanq bihuiq ma de. Dawqcar bifnaeq, taqgui siq de lawr. Dawqcaf bifnaeq de. Guiqlanq huiqma Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Saqlaqma niqniq guiqlanq shar caw naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laer mawf geuf nga lawr. Ngeurmae mircif saqlaqma niqniq lar mae. Arlawr, nymrcif jir-euq arcuiv maqgar lar mir-a jir aerkhawf ni taqler ni gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf jir lawr. Ok, guiqlanq shar caw naeq taef-a arlawr. Nae jawrma siqlof. Ngaqda jir lar-anr ngaq de arlawr. Ok. Dawqcawq puq ma de, uqcif yawmuiq de, jawrlawr uqcif yawmuiq de. อธิษฐานเผื่อให้หน่อยค่ะ รู้สึกร่างกายเหนื่อยมากเลยค่ะ ค่ะ พี่ทราย tiq ghaq arlawr aqyawf jir-eu โรงพยาบาล bae can yawmyaq arlawr aqyawf jir tiq ghaq. Teumirnae nymrcif ghaq yurgeuf gar naeq-aer tsaqler mir-a arlawr. Nawq-eu daefzir khoerngae taf-aer nar-aq, nymq-ar maqgar duidui lar-aq laer teulof-aer mae. Aqyawf pyaq aqyawf jir lafkhoer-aer maqnar gawr garkawv daqlor nae. Teumirnae nymq-mr arcuiv ghaq yabif-eu ngeur nar aer ma, พี่ทราย นะคะ hawjeq yawqjir lafkhoer-anr baenae Miqyaer-euq lafkhoer aqgeujeq iqbax ya sharpyaeq-eu jeq javlar laer nymrcif ghaq yurgeuf-eu gar tafler nar, teulof haw paq-aer dur nga arlawr. Nawq pyaq-eu yawqjir lafkhoer aer ma, nawr ghaq ghaqkhav mae laer ngar siqnya ma arlawr. Teumirkhawf ni Tiqjeqpaq maqnoeq keuv-eu gar, tanqpaq maqlor maqngeur nar, tiqjeqpaq maqnoeq keuv-eu gar iqbax yamr taq-euq javlawq maqsiq. Arlawq, heu nar yarhaq dar maqngeur de arlawq. Awrjeq aerkhawf ni aqdui Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq shar-awr nae, Miqyaer-anr bae narhaq sher laer heulof-aer ghaq bif mawf mya arlawq, pirsaq-iq de. Teumirnae, khoerngae taf aernar maqgar duidui mae-a jeq yawpyaq yawqjeq aer ma nymq-mr Kalizaq pyeuflar naeq-aer, nargawr teu maqgar lar-euq mya laer tov mae arlawq. Nar teumirnae Miqyaer nae bi lavsav taq kar-eu arlawq. Ok, mar nymq-mr nyiq ghaq byanni jawr nga arlawq, guiqlanq shar caw naeqlaf laer-eu teumirnae, ardanqbae ghaq nar yawkuq byanlar nya jer arlawq. Teumirnae guiqlanq shar caw ma mar-aer arlawq. Ok, ardanqbae-eu ghaq nae shar caw ma. Nymq-mr tiqkawv lof-aer aer ma aqdui haq jir ni-euq guiqlanq shar caw naeq nya mae de arlawq. Ngar taef ya sar laer maqya ghae-a de arlawq. Nymq-mr 80 ghaq jeq jawr nga arlawq. Teumirnae arsaq saq-ir keuvlar nar tov lof par myaqlar nga nae arlawq. Ok, aqdui haq jir ni-euq noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar caw naeq ma arlawq. Aqyawf-euq tsawrmyanr nar-aq, Narcaya laer kur nga de arlawq. Narcaya. Ok, aryuif Narcaya laer tov lof kur ma mar de. Nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar Pirsaq-iq laer kur-a arlawq, yawf tsawrmyanr. Ok, nymq-mr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma mar-aer. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer-or guiqlanq huiqma nawr-aq. Maqaer nya gar keuvni Miqyaer-or nawr guiqlanq bifnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngaq ha maqnoeq keuv nya gar keuvni nawr ngaq ha-anr baenae guiqlanq bifnya-eu Miqyaer mae. Hawpir naeqlaf nya-eu Miqyaer mae. Laeqhmq naeqlaf nya-eu Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer haeq nymrcaf ya lafkhoer siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaq ha ghaq ya yurgeuf-eu heu Miqyaer-or ngaq ha-eu daefzir garma-anr ga ir-euq siqyoeq, khaqlo myaq-eu tsanr ga ir-euq siqyoeq, aqgan bawduv yar-anr bae ga ir-euq siqyoeq maqya pyeufni, Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Nawq-euq dawq-anr bae aqdir aqmar ghovshaw geuf-awr nae hageuf-eu tsawrhaq, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr keuvni arsiq siqle nya-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-or hae ngaq ha nymrcif aqyawf ghaq yawf-eu khoertav Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq laf-awr nae nawr ngaeqghae danteq naeqlaf siq. Ngaq ha nawq-eu dawq yagaq-awr aqdir aqmar ghovshaw nyani nawr cawba naeqlaf. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif-aer lafkhoer haeq gar aryuif Narcaya nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf kuqbyanq narluf-eu gar Miqyaer-or nawr cawba naeqlaf. Aqyawf narluf-eu jeq-anr bae nawr ghovshaw-awr nawr ya ghoe lavfav pyeuf-eu nargawr, nawr-aq arcuiv taef-aer lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf maqnga. Tiqbyan tiqlof lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-or nawq nae oe ya ghoe lavfav. Nymq mirnae nae kuqbyanq nar-eu jeq-anr bae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or nawr lavsav taq naeqlaf-euq mirnae, aryuif Narcaya khoertav nawq-euq nuisar of-eu jeq bi keuvluf. Miqyaer haeq hawr nae Pirsaq-aer gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf-euq daefzir Miqyaer-or nawq-anr bae gaq-awr, nawq-euq dawq-anr narhaq-eu zaqmiq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Yawfjir hawnymr baenae Miqyaer-or nawq-euq guiqlanq yawdzanr javluf-eu gar mawrluf-eu ma. Teumirnae Miqyaer haeq ngaq ha heunav maqtser, nawq-euq guiqlanq yawdzanr parza nyani nawr cawba naeqlaf. Aqyawf Miqyaer haeq Pirsaq aqyawf mawrdo maqsar maqsar ghaq juq ghaq byaev ghaq maqkhav ghaq maqanr luf-eu heu, Miqyaer-or nawq-anr nae oe-eu ghaq dawrlanq naeqlaf. Nawq-anr nae oe-eu ghaq dawrlanq naeqlaf-awr nae, ghaq tiqbyan tiqlof anrlar-awr Miqyaer mrdzaq khawf dawr gar keuvni nawr caw nae sheuqghae naeqlaf. Jawrmuiq jawrshar dov mawrdo ghaq shiqshaq khavni nawr cawba naeqlaf. Miqyaer haeq aqyawf daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr-aq bosav nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae nawr bosav naeq-awr nae Miqyaer nawr cawba naeq-awr nawr lavsav taq naeq siq. Aqyawf daefzir Miqyaer nan-anr nae yawdaef daef-eu garkhawf nawr cawba naeqlaf siq laer nawq-anr taqshar ma de. Miqyaer haeq ngaq nawq lafkhoer anaeq ma. Aqmuiq daefzir khoertav Miqyaer haeq nawr cawba naeq siq. Aqyawf-euq daefzir Miqyaer haeq ไวรัสตับอักเสบ gar Miqyaer nawr cawba naeqlaf siq lawr. Nymq-mr marya lafkhoer aqyawf โรงพยาบาล bae nae jawrluf-awr nae lavsav luf-eu mae. Miqyaer-or, haeq heu-aq, nawq-anr nae oe-eu jeq maqngeur-a. Nar gawr-eu jeq-aq nawq-anr nae maqoe-aq. Miqyaer-or haeq ngaq ha teumirnae, nar gawr-eu jeq-anr baenae taq nuima, Miqyaer-or haeq cawqguv-ir maqkawr, nuima cawv-ir-eu maqkawr ni, nawq lafkhoer bifnaeq nyani cawba naeqlaf. Miqyaer-or haeq aqmuiq aqyawf khoertav taf aqseq gar Miqyaer-or haeq ไวรัส heu armawr teufluf-eu armawr boeqboeq luvluv, nar gawr-eu boeqboeq luvluv teudeuq nawr yurdzae naeqlaf. Nawq-euq shiq nae tsiqshawr naeqlaf. Nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar miqdzaq nae keuqdzae jir naeqlaf. Khoerngae tiqjawr Miqyaer-or haeq arboeq armawr heu shirjir-awr nae aqyawf muiqdav larni cawba naeqlaf. Iqnan khof nan tiqnan byanlar taq-euq ngar, โรงพยาบาล baenae jawrluf-eu nawr hawmawr nae Miqyaer-or nawr haeq gar yasiq tsawrganr anr-eu mawq-eu deuq-eu khoertav nawr yasiq tsawrganr parbif naeq-awr nae, aqgeu jeq aqyur lawhawr khawfni Miqyaer-or nawr taqler ni zanqler paq-aer ghae-eu gar ngaq ha yamawr laf-euq myav jav ma. Ngae tiqjawr aqyawf-euq daefzir khoertav jir-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq keuvle-awr nae, Miqyaer-or muiq-eu sarkir dovlarni khawf nawr cawba naeqlaf. Nawr jawr nae shaq naeqlaf siq lawr laer nawq-anr taqsar ma. Aqmuiq nawq lafkhoer anaeq ma Miqyaer de. Miqyaer-or haeq ngaq ha guiqlanq huiqma haeq gar yajawrluf aqyuif aqnyir tiqghaq nar, Miqyaer-or jawrsar maqdov luf-eu ngeur nar, Miqyaer-or nawq-anr nae oe-euq lavsav taq-eu jeq keuvle-awr, uqdzanr larghanr nae aqkuir paeq zanr keuv aqgeu jeq narluf maqkaq, Miqyaer-or nawr lavsav taq naeq siq. Yahweh Rapha nargawr lavsav taq Miqyaer, nawr lavsav taq naeq siq lawr laer nawq-anr taqsar ma. Teumirnae nymrcaev ya lafkhoer guiqlanq huiqdui dui mya nawr ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae cawba naeqlaf. Ngaq ha-eu daefzir Miqyaer-or haeq aqyawf nan yawf nawq-eu lafkhoer ghaqkhav-awr nawq-eu lafkhoer ghaq yur yur-aer daefnya ni cawba naeqlaf siq lawr laer nawq-anr taqsar ma. Nymrcaev lafkhoer guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawr jawr nae ngaeqghae dan teq naeqlaf-awr nae bosav naeqlaf. Nymrcif ngaq ha nae nanrgar ni yamr doer yashar doer-euq nar myav maqtser. Nymrcif ghaqnaq yanaq ngae tiqjawr ghaqnaq nyiq myav smq myav keuv nawr pardawv anr khof naeqlaf siq. Nishawq ngaq nan ngaq ha yamr paq-aer ghae-eu jeq tiqbyan tiqlof mrnya ni khawf nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq lawr laer nawq-anr taqsar ma. Nymrcaev lafkhoer ngaq ha nawq lafkhoer ghaqnaq zani cawba naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Arlawr, guiqlanq huiqma de. Arlawr, ghoeqlaf lafkhoer bijir ma laer aer-aq, ghoeqlaf 15 byan sawq ngar. Tiqjeq maqngeur-a. Arlawr, hawrjeq haeq gar arcuiv aermawf nya lawr. Aryuif darca jav nawr kuqbyanq nar-eu aqjox narluf law maqsiq lawr heugar, aqjox nar maqsiq heugar heukaq heulanr bae nar law maqsiq maqngeur nar, tiqjeqpaq lavnar taq nae nar law maqsiq arlawr. Aerjeq majeq kuqbyanq pir mawr toev toev toev-aer nar-eu ngeur nar aer ma. Ngar tiqjeq janr le. Heujir aqcawq-anr nae yurlaf-euq ma arlawr. Aqdui jir narhaq taq nya taef de arlawr. Kuqbyanq nar-eu teu lawr, hawrjeq kirfuq lawqmur suf-anr, kirfuq nar beuq fuq teu lawr. Mirnan huq nan ngar ห้องหนังสือ khoer ทำความสะอาด ngae jawr fuq nar myavmyav maqsiq le. Par piqpaq can-anr nae janrma-aer noeq ngae saf maqghawr dov tser laf. Nar teumirnae, ngir laer pan dzaer nae janr janr jawr-aq arlawr kuqbyanq suf nar nya nae arlawr iqnan jir arcuiv, arcircuiv ghae gar dur nya siq. วันเสาร์ ngae nan aer ma. Aerkhawf ni hawr ngae mir, hawr ngae mir aer ma. Ngar tiqjeq janr le, ircuf irlmr naeq lawr, irlanr maqngeur de. Irlanr nae lavlmr ni gharduq ircaef jir dawv-anr nya taef-a. Lavlanr nae aer ma, ircaef jir arcuiv dawv-anr bi lmr ir le nar khoer saqdeuf dawv-anr nae arlawr laer heugar baenae lawr. Aqdui aqjox ya kur-a le. Laer janr nae heugar baenae aqjeq laer kur-a le. Heugar baenae duq-aq khaqdzae-eu lof-aer lawr. Aqdui haq heugar baenae laer khaq laer, heugar baenae byan maqmiq-anr ni de, saqdeuf arcuiv yawtaf taf laer le. Saqdeuf arcuiv yawtaf taf laer maqmiq-anr ni-eu gar bae lavshawr jeq lawr tsiq-eu lawr tsiq-eu, kuqbyanq tsiq-eu. Ngar jir aqjeq jir ngaeq-ar maqsiq mya, kuqbyanq tsiq-eu. Laer janr nae heugar bae laer lawr, har ghaenya gar nae ircuf khoer har bi anr ir nar laer lawr, heugar bae tsiqdzae-eu lof-aer lawr, kuqbyanq lafkhoer tsiqdzae lof-aer, uqsawq uqcif uqsawq uqcif laer janr nar ngar jeq taqler-a, ngar tiqpov janr taef-a heu lawr, tiqpov janr taef-a. Teumirnae gar bae anr-ir taq-euq kirfuq lawqmur teu tov lof ghae anr-eu ngeur nar kuqbyanq navlar nya. Teumirnae tov lof tiqjeq tov tiqjeq janr ma nga. Nar, maqgar mya laer mawf-eu geufma lawr tov janr-eu. Aerkhawf ni nawr nmr aqjox narluf nawr nmr ngar jir maqsiq. Aerkhawf ni tov lof ghae khawqbyan nar nya laer noeq ngeur nar khawqbyan pir tov lof ghae nar lawr. Arlawr, navnav gani aqdui kirfuq suf suf canq khoer ghae law maqsiq. Teumirnae ngar tiqjeq janr jaq, ircuf irlmr saqdeuf arciv yawtaf taf laer lawr, saqdeuf nar laer tsiq-eu, yawjawf-anr tsiqshawr-eu tov lof ghae gar cawba nga. Teumirnae laer mymr-anr nae maqmiq-anr ni khaqlae gar bae tsiqjae-eu nar maqgar mya arlawr nar taqler yawkawr mya de arlawr. Teumirnae janr haw nya taef-a. Ok, nymrcif heugar nae nar ghawq ir ma mar-aer arlawr. Guiqlanq bihuiq de jae arlawr, aqmeq aqmeq. Yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma mar-aer arlawr, nymrcif aer lafkhoer heugar nae nar yawqha navluf naeq-aer ghawq ir ma arlawr, yawqha navluf ghaqnaq naq-ir kar-eu de arlawr. Yawqha navluf-anr bae nae Miqyaer bosav luf-eu de, uqcif yawmuiq de, khaqnav jan-anr bae nae mawrdzoer ma arlawr. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav.